Radyo Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippines Standard Time, 53 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DWFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Disyembre 19 tuig 2023. Kagkaron sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 5 days to go na lang, kagapaskwa na. Sa gihapon ini mo lagari mo ang Kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna dalakuan karon nga mga balita ong ka-flyover, bukas na humalin las 9 sa aga, tubtub las 6 sa aga, kaga las 10 sa aga, subong man 2 p.m. kaga 9 p.m. may window hour para iyang hindi pa agyan ang ungka flyover. Pero apisar nga ginpalawig sa aton sinima kabombo, ang oras nga makalabay ang masalakyan sa ungka flyover rather, madamo sa gyapon ang nagareklamo. Sa piyak ka bahin lechon na baboy, mabakal subong Pasko, presyo nagasaka. Samtang 380 tonelada sa basura nga nagakakolekta sa GSO, nagasugod nga sumugod nga nagabaligya ang mga street vendors. Western Visayas mga eksperyensya sa drought conditions sa tuig 2024. Driver sa Ceres Bus may paglapas sa protocol sa Vallecar Transit Incorporated sa diin ini ang rason sa pagkadisgrasya sa may hamtik-kantike. Samtang Police Regional Office 6 gintawag nga bittersweet ang illegal drug sa Western Visayas. Minor de edad nga suspitsado sa pagpamuno na dakpan sa follow-up operation sa Pavia Municipal Police Station. Muni madalagkuan mga balita, issues kag impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gyapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Sa mga kabombo naton, apat kadlaw na gid lamang kag sumungman ang aton na nga Grand Draw sa Buena Aurora 1-2 Panalo Part 22 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Sa aton sining Grand Draw, mga cash prizes ang nagahulat sa mga winners. Now, sa aton sining mga taga-palamati, mayara kita sa guaranteed prize sa winner na nga kung saniin magabaton ang tagsa sining ka mga tagdaog kung saniin man mayara sang Bombo Radio kag Star FM station sa 31 ka Bombo Radio kag Star FM station sa Bugos nga Pungsod. Ang guaranteed prize winner naton, third prize magabaton sang 5,000 pesos nga cash, 10,000 pesos nga cash sa second prize, kag 15,000 pesos nga cash naman sa first prize. Sa Grand Draw nga hiwaton sa Sabado ng adlaw, may 4 ka regional winners nga magagikan sa National Capital Region, Luzon, Visayas kag Mindanao nga magadaog sang tag 50,000 pesos kada isa. Kag subong man, sinuayhan ang mangin panibago nga katapos ang Bombo Radio Philippines sa Millionaires Club. Kaya nga ton sini nga grand prize, 1,000,000 ka pesos. Gani magpasakop na waswas na dira sa paghimo sa imo sini nga mga entries. Damo ang imo sini nga entries kay kung damo ang entries sini nga imo ihulog, dako man ang tsansa sini nimo nga magadaog. Sa mga nagapamangkot dira Bombo Chama week number kung ay butang man, kung ano nga numero dira ang imo sini nga pilion, pili ka humalin sa numero 1 tubtub numero 7. Kung magambag kami mong butsam do di buinas kuya sa numero 7 aw. Sa week number butang mo dira numero 7. Hindi ka magbutang week number 8 kay wala kita sa week number 8. Sa liwat, wala kita sa week number 8, hindi pag ibutang sa week number. Kag wala man kita sang late entries, wala kita sang late entries, hindi man ina pag ibutang sa week number. Pili lamang humalin sa numero 1, numero sang bumbo, no? 2, 3, 4, 5, 6, 7. Amo lang na, 7 lang ka numero ang inyong sininga pilian kag ibutang dira bilang week number.
Detalye sa mga nagapauna kag dalakuan karon nga mga balita bantayan pagbalik sa Bombo anay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na One at most trusted radio network in the country. Paradyo Bombo. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, ika-20 sa buwan ng Disyembre taong 2023. Mga kabomba Caster Nation sa ating Christmas countdown, 5 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating mga pangunahing balita, habangan humamaya si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. pinangunahan ang pagdiriwang ng Overseas Filipino Workers Family Day 2023. Isang mambabatos naman tinawag na gaslighter extraordinaire ang China pagdating sa issue sa West Philippine Sea. Ang pamahalaan naman nakapaghatid ng Christmas gift sa mga sundalo, mga mangingisda at mga residente doon sa West Philippine Sea. Si House Speaker Martin Romualdez naman dumipensa sa tila pasaring ni Senator Amy Marcos sa pagsusulong umano nito para sa charter change. Yung pasahe daw sa mga jeepney, posible pong tumaas ng hanggang sa 400 o 400% dahil po sa programang modernisasyon. Yung pag-modernize ng mga jeepney tatagal pa raw ng 2 hanggang sa 3 taon. Ito ho'y batay sa statement ng Department of Transportation. Ang issue naman sa mga billeting areas kaugnay ng Batang Pinoy at Philippine National Games ngayong taon naresolba na ayon na rin sa Philippine Sports Commission. Abangan din sa ating sports balita mamaya, buwan naman ang panalo nagawa ng Memphis Grizzlies sa pagbabalik pumuli nitong si Ja Morant mula sa 2 magkasunod na suspension. Sa international news naman, si dating US President Donald Trump tinanggal ng Korte Suprema sa Colorado sa 2024 presidential ballot ng naturang estado. Samantalang Ukraine naman nangangailangan ng karagdagang 250 milyong sundalo sa gitna na yan ng napipintong ika-2 taon ng gyera ayon kay Ukrainian President Zelensky. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Overseas Filipino Workers Family Day 2023 ngayon pong araw na ito at ginanap doon sa SMX Center sa Pasay City. Layon ng nasabing aktibidad na bigyang pagkilala yung mga tinagurian na modern day heroes dahil sa kanilang invaluable contribution dito sa ating bansa. Ang Overseas Filipino Workers Grand Family Day ay isang testamento sa walang kupas na commitment ng Overseas Workers Welfare Administration para itaas ang kanilang moral nang sa gayon ay kahit papano maibsan ang hirap sa pagtatrabaho para guminhawa lamang ang buhay ng kanilang mga pamilya. Oportunidad din ito na magkasama-sama yaong mga pamilya sa isang masayang aktibidad. Highlight ng naturang event ay ang mga cultural presentation at mga raffle prizes. Ayon naman kay Overseas Workers Welfare Administration Administrator Arnel Ignacio, ang Grand Family Day ay ipinagdiriwang itoong resilience, strength at pagkakaisa ng bawat isa.
Samantala, tinawag naman ni Camarines Sur 2nd District Representative El Rey Villafuerte bilang gaslighter extraordinaire ang China pagdating sa issue sa West Philippine Sea. Ito ay matapos palagan ng mambabatas ang panibagong alok ng China sa Pilipinas na muling buksan ang diplomatic talks sa pagresolba sa territorial dispute doon sa West Philippine Sea. Ayon sa mambabatas, walang lugar ang Beijing na anyay non-parallel gaslighter sa anumang negotiating table para pag-usapan ang issue sa pinagtatalo ng karagatan dahil sa patuloy na pambubuli nito at pangaharas sa mga barko ng ating bansa at mangingisdang Pilipino sa pamamagitan ng walang katotohanan ng mga dahilanan o kadahilanan nito na ang Pilipinas umano ang lumalabag at nangihimasok sa mga pinagtatalo ng karagatan na inaangkin ng China. Iginiit pa ng Majority Leader ng makapangyarihang Commission on Appointments na walang tsansa ang anumang diplomatic negotiation para magkaroon ng mapayapang pagresolba sa territorial dispute hanggat ginagawa ng China ang gaslighting na pamamaraan nito. Isa pa niya sa dahilan para i-dismiss ng Marcos administration ang anumang alok ng China para sa diplomatic talks ay ang naging pananaw ni Department of National Defense Chief Gilberto Teodoro Jr. na walaan niyang mapayapang agenda ang China pagdating sa usapin sa West Philippine Sea. Binanggit din ng Bicolanong mambabatas na sa kabila ng naging pag-uusap ni na President Marcos at Chinese President Xi Jinping sa issue sa West Philippine Sea, sa naging imprunto na meeting o pagpupulong nga sa sidelines ng Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC Summit sa Estados Unidos noong buwan ng Nobyembre, nangyari pa rin ang insidente ng pambobomba ng tubig at pambaga o pagbangga ng mga Chinese vessels sa supply boat ng Pilipinas ngayong buwan ng Disyembre. Umakyat na sa 183,000 yung pong bilang ng mga validated na apektado ho ng nagdaang bagyong Kabayan. Ayon sa Department of Social Welfare and Development, ito ho ay katumbas ng humigit kumulang sa 53 o 53,000 na mga pamilya. Sa kasalukuyan, nananatili pa rin sa mga evacuation center ang nasa 17,510 na mga bilang nitong mga pamilya. Ito naman po ay katumbas ng 54,000 na mga individual. Kabuang 400 na mga evacuation center naman ang nanatiling bukas sa ngayon. Batay sa datos ng naturang ahensya, mayroon ng 335 na mga naitalang partially damaged na mga kabahayan. Habang 19 naman ang totally damaged dahil pa rin po ito sa epekto ng mga pagbaha, mga landslide at mga malalakas na mga pagulan. Mayroon namang nakahandang 2 million o 2,661,600 o ito ho'y 2,661,693,242 na pundo na nakahandang gamitin para huyan sa mga biktima. Mahigit sa 170 million po rito ay mga standby funds habang 2.49 billion pesos ay mga food at non-food items. Bombo International News. Tinanggal ng Korte Suprema ng Colorado si dating US President Donald Trump mula sa balota sa presidential election para sa susunod na taon doon sa naturang estado dahil sa naging papel umano nito sa pag-atake ng kanyang mga supporters sa US Capitol noong Enero 6 ng taong 2021. Dahil sa naturang ruling ng Korte, si Trump ang kauna-unahang kandidato sa kasaysayan ng Amerika na nadiskwalipika sa presidential election sa pamamagitan ng pambihirang paggamit ng probisyon na nakasaad sa US Constitution na nagbabawal sa mga opisyal na sangkot sa insurrection o rebellion na manungkulan sa gobyerno. Subalit sa pananaw naman ng non-partisan US forecasters, ang Colorado ay maka-Democrats, nangangahulugan na malaki ang tsansa na manalo ni US President Joe Biden anuman ang maging kapalaran sa kasong kinakaharap ngayon ni Trump. Nagugat nga ang kaso sa inihaing apila ng grupo ng mga botante sa Colorado na humihiling na madiskwalipika si Trump dahil sa paghikayat umano nito sa mga supporter ng dating Pangulo na atakihin ang Capitol sa nabigong pagtatangka naman na pigilan ang paglilipat ng posisyon ng pagkapangulo kay Biden matapos ang 2020 election. Inaasahan naman na iaapila ng kampo ni Trump ang naging desisyon ng Korte Suprema ng Colorado sa US Supreme Court.
Sa iba pang mga lokal na balita, nagawa ng dalawang barko ho ng Pilipinas o ng Philippine Navy at isang Air Force plane na makapag-deliver ng mga Christmas package sa mga tropa ho ng pamalaan, mga mangingisda at mga residente doon ho sa mga isla sa West Philippine Sea na inaangkin po ng Pilipinas. Sinimulan ho ng grupo ang pagbibigay ng mga regalo noong Disyembre 11 at tumagal ito hanggang nitong Disyembre 18. Ayon naman kay Armed Forces of the Philippines Western Command spokesperson Ariel Coloma, ang mga dinalang regalo ay ibinigay ng iba't ibang mga organisasyon. Sa kabuuan ng gift-giving, walaan niyang harassment na nangyari mula ho ito sa panig ng China. Kabilang sa mga naibigay na regalo ay ang kalahating tonelada ng mga pagkain na ito ho'y sa siyam na isla o mga teritoryong binabantayan ng Pilipinas doon sa West Philippine Sea. Maliban po rito, nagbigay rin ang pamahalaan ng mga Noche Buena items, mga bigas, soya at maging ang mga chicken meals at iba pang mga pagkain. Kabilang sa mga barkong nakapagpadalahon ng mga naturang supplies ay yung barko ng Republika ng Pilipinas Jose Rizal at ang barko ng Republika ng Pilipinas Del Pilar. Naglayag ang mga ito mula ho doon sa Ayungin Shoal, Rizal Reef at maging yung iba pang mga isla katulad po ng Isla Cota, Lawak, Likas Islands, Panatag Shoal, Parola Islands at ang Patag Islands. Habang ang C-295 aircraft naman ng Philippine Air Force ay nagdala ho ng mga Christmas package sa mga tropa ng pamahalaan na nakaistasyon naman doon sa Pag-asa Island sa pangitan po ng BRP Sierra Madre. Kabilang din sa mga naibigay ay mga supplies na ibinigay ho ng Atin Ito Coalition. Ang natura hong grupo mga kabumbog Castor Nation, kung maalala ho ninyo, ay ang kauna-unahang civilian convoy sana na magdadala ng mga supplies at mga regalo doon po sa tropa ng pamahalaan at mga mangingisda na nakabase doon sa West Philippine Sea. Ito ho'y noong unang bahagi po ng Disyembre, ngunit hindi natuloy matapos silang binuntutan ng mga barko ho ng China. Ayon pa rin kay Commander Coloma, hindi na sila sinamahan ng mga civilian convoy sa ginawang pag-deliver nitong mga inihatid na regalo. Sa ibang balita, dapat umanong imbestigahan ng Energy Regulatory Commission ang mataas na singil sa kuryente ng Meralco. Ayon kay Philippine Rural Electric Cooperative Association Incorporated, hindi pangkaraniwan ang mahal na singil sa kuryente ng Meralco. Sinabi pa ni Philrica Representative Presley De Jesus na kung kaya ng mga maliliit na electrical cooperatives sa mga probinsya na magbigay ng murang kuryente sa mga residential customers, mas dapat na kaya ito ng Meralco na ibigay, lalo pa ito ang pinakamalaking power company sa bansa. Iginit din ni De Jesus ang tinatawag na economies of scale, kung saan sa laki ng saklaw ng Meralco at laki ng demand ay dapat na maibabaan niya ang cost of power. Ang mga electric cooperatives niya ay may residential rates na 6 pesos and 50 centavos kada kilowatt po yan or kilowatt hour. Kumpara sa Meralco na isang mega franchise na mayroong 7.7 million subscribers nitong taong 2023. Dahil dito, pabor naman ang Philrica na mairepaso ang prangkisa ng Meralco at ang posibleng paghahati nito sa tatlo para umano sa mas maayos pa na serbisyo at mas mababang singil sa kuryente. Oras na natin mga kabombo, 12 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Lalo pang dumami yung bilang ng grupo ng mga mag-aasukal dito ho sa ating bansa na humihiling naman sa pamahalaan na tugunan ang patuloy hong pagbaba ng presyo ng asukal sa buong bansa. Kabilang ho sa mga naturang grupo ay ang Confederation of Sugar Producers Association, ang National Federation of Sugarcane Planters at ang Panay Federation of Sugarcane Farmers. Apela ng mga naturang grupo, dapat na bumuo ang pamahalaan ng mga measure o mga paraan upang mapigilan ang patuloy na pagbaba ng farm gate price ng asukal at maibalik ang maayos na presyuhan ng hindi nalulugi yaong mga magsasaka o mga magtutubo. Ayon sa naturang grupo, ang patuloy na pagbaba sa presyo ng asukal ay malaking banta sa kabuhayan ng mga magtutubo sa buong bansa. Ang mga naturang grupo ang mayroon pong hawak sa mahigit kalahati ng national sugar output ng buong Pilipinas. Batay sa datos na hawak po nito, umaabot na lamang sa 2,552 pesos hanggang 2,564 pesos
ang presyo po ng kada 50 kilos na bag ng asukal na hanggang nitong Nobyembre ng kasalukuyang taon mula ho sa dating 2,825 pesos kada bag o kada 50 kilos na bag ng asukal noon pong huling bahagi ng Setyembre ng kasalukuyang taon. Sa kabila ng mababang farm gate price, nananatili pa rin naman umano iyon pong 80 pesos hanggang 10 pesos kada kilo ng mga asukal sa mga pamilihan sa bansa. Apela ho ng grupo sa pamahalaan magkaroon na ng isang dialogo na dadaluhan ng lahat ng mga stakeholders upang mapag-usapan ang nararapat na tugon ng naturang problema. Kumuha naman tayo ng pag-uulat sa labasang himpilan ng Department of Environment and Natural Resources at ng Metropolitan Water Works Sewerage System. Muli daw hinimok ang publiko na maging masinop sa paggamit ng tubig bilang pagganda na rin po yan sa epekto ng El Nino at tiniyak din na hindi na mauulit pa ang water interruption na nangyari noong taong 2019. Kaugnay niyan, may nakalap pang report si Bombo Kelly Cordero. Nagbabala ang Department of Environment and Natural Resources na posibleng magkaroon ng malaking problema sa supply ng tubig kung titindi at hahaba ang epekto ng El Nino phenomenon sa susunod na taon. Ayon kay Undersecretary Carlos Primo David ng DENR, ang tubig na kinukuha sa Angat at sa iba pang sources ay magiging sapat lang para sa supply hanggang Mayo o hanggang Hunyo ng taong 2024. Anya, kung sakaling humaba pa ang epekto ng El Nino ay magiging malaking problema raw ito para sa Metro Manila. Kaya naman malaking bagay daw ang pagtitipid o pagre-recycle ng tubig ngayon para maiwasan ang nangyaring water interruption noong taong 2019. Matatandaan na noong 2019 nagkaroon ng biglaang pagkawala ng supply ng tubig sa ilang bahagi ng Metro Manila na nagdulot naman ng perwisyo sa mga residente at mga establishmento na ang ilan ay napilitan pang magsara dahil marami ang hindi nakapag-imbak ng tubig. Problema rin ang malinis na maiinom noon dahil maging ang mga water refilling stations ay hindi makapagserbisyo sa kanilang mga customer. Pero kumpiyansa ang Maynilad na hindi na ito mauulit. Ayon kay Engineer Ronaldo Padua, head ng Maynilad Water Supply Operations, maliban sa Angat Dam, may inaasahan na 280 million liters na tubig ang Maynilad mula sa mga bagong treatment facilities na kayang makapag-supply sa 280 mga kabahayan. Nakikita na mangyayari yung water shortage na nangyari ng 2019 dahil nga po doon sa iba't ibang mga interventions o yung mga mitigating actions na nagawa na so far at ginagawa pa ng Maynila. Samantala, sa ngayon, nasa above minimum ang level ng tubig sa Angat Dam. Ayon sa Metropolitan Water Works and Sewerage System, posibleng bumaba sa 180 meters o minimum operating level ang tubig sa Angat Dam sa katapusan ng Hunyo taong 2024. Kaya naman, posibleng mabawasan ang alokasyon ng tubig sa mga kabahayan, pero ayon kay Patrick James Dison, Division Manager ng Angat Ipo Operation Management ng Metropolitan Water Works and Sewerage System, nakahanda sila sa kanilang mga augmentation measures at kaya nilang makakuha ng tubig galing sa Angat Dam dahil anya ni-repair umano nila itong tinatawag na Angat Dam Low Level Outlet. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang saya ng Pasko nang dahil sa'yo. Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Ooh, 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 Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa mga karagdagan pang balita, dumipensa si House Speaker Martin Romualdez sa tila pasaring ni Senator Amy Marcos sa pagsusulong umano ng House Leader para sa charter change kahit na maraming problema ang bansa dahil nais umano niyang maging Prime Minister. Ayon naman sa liderato ng mababang kapulungan ng Kongreso, iginagalang naman ito ang naging opinyon ng Senadora, subalit iginiit nito na hindi priority measures ng Kamara ang Prime Ministership.
Inihalimbawa pa ni House Speaker Martin Romualdez na maternal first cousin din ng Senadora at ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ang kaso ng Maharlika Investment Fund ay tinutulan din dati ng Senadora, subalit naipasa din naman kalaunan ng kanyang mga kasamahan sa Senado. Nilinaw din ni House Speaker Romualdez na wala silang iringan ni Senator Amy Marcos at sa katunayan ay nagkita pa nga at binati nila ang isa't isa sa isang Christmas party ng US Embassy at inihayag na nire-respeto niya si Senator Amy hindi lamang bilang isang senador, subalit bilang kanyang nakakatandang pinsan. Oras natin, mga kabombo, meron na ho tayong 20 o 18 minutes makalipas ho ang alas 12 ng katanghalian. Abangan humamay, makakausap po natin ang kinatawan ho ng National Federation of Transport Cooperative, ang Vice Chairman ng National Federation of Transport Cooperative, si Mr. Robert Kang. Kaugnay pa rin po ito doon sa usapin sa transportasyon, yung pong nagpapatuloy ho na transport strike ng Grupong Manibela, at ito ho'y bilang protesta doon ho sa nalalapit na pong deadline ng konsolidasyon ng mga prangkisa ng mga jeepney o itong mga traditional na jeepney. Ang Federation of Transport Cooperative ang isa po sa pinakamalaking grupo ho ng transportasyon sa buong Pilipinas na ayaw doon po sa extension na hiling po ng ibang mga grupo naman. Mamaya, abangan po ninyo ang hinaing ng naturang grupo ng mga tsuper at mga operator sa buong Pilipinas. Samantala, sa iba pang mga usapin sa transportasyon, opisyal na pong ipinag-utos ng pamunuan ng Department of Transportation sa mga train management sa Metro Manila na palawigin pa yung oras ho ng kanilang mga biyahe. Ayon kay Department of Transportation Secretary Jaime Bautista, ito ho ay upang matugunan ang inaasahang pagdagsa ng mga pasahero ngayon pong panahon ng Kapaskuhan. Kabilang sa mga inatasang palawigin ng operasyon ay ang Light Rail Transit 1, ang Light Rail Transit 2 at ang Metro Rail Transit o MRT 3. Susundin ng mga train management ang bagong schedule katulad ho ng mga sumusunod. Mula ho sa dating alas 9:30 ay magiging alas 10:30 na ho ng gabi ang huling biyahe po ng MRT3 mula North Avenue Station patungo hong Taft Avenue. Ang pabalik naman sa naturang ruta ay magiging alas 11:05 na ho ng gabi mula sa dating alas 10:09 o 9 minutes makalipas ho ang alas 10 ng gabi. Magiging alas 10:45 naman po ng gabi ang huling biyahe ng LRT Line 1 mula ho Baclaran patungong Fernando Po Station o Fernando Po Junior Station, at ito ho ay mula sa dating alas 10 ng gabi. Magiging alas 11 ng gabi naman ang huling biyahe po mula Fernando Po Junior Station patungong Baclaran mula ho sa dating alas 10:15 ng gabi. Sa ilalim naman po ng LRT Line number 2 na mayroon pong biyaheng rekto hanggang Antipolo Station, magiging alas 10 na ho ng gabi ang huling biyahe ho nito. Ito ho ay mula sa orihinal na alas 10 ng gabi. Magiging alas 10:30 ho ng gabi na rin ang huling biyahe mula rekto patungong Antipolo mula ho ito sa orihinal na alas 10:30 o alas 9:30 ng gabi. Ayon kay Secretary Bautista, kailangan daw hong mag-adjust ng mga ahensya o nitong ahensya sa dami ho ng inaasahang mga biyahe ngayon pong panahon ng Kapaskuhan at upang matiyak na mabibigyan ng mga ito ng sapat na transportasyon. Samantala, hindi naman sususpindihin ng Metropolitan Manila Development Authority ang pinaiiral ngayon na number coding sa National Capital Region sa kabila pa ng mabigat na daloy ng trapiko ngayong holiday rush at nagpapatuloy na tigil pasada. Sa kasalukuyan, ayon kay MMDA Assistant General Manager for Operations David Vargas, mananatiling manageable ang lagay ng trapiko sa buong rehiyon. Inaasahan din na gaganda pa ang lagay ng trapiko sa mga susunod na linggo dahil marami niya sa mga tao sa rehiyon ay uuwi sa kanilang mga probinsya para i-spend ang holiday season. Iniulat naman ng opisyal na namonitor ng ahensya ang 20% na pagtaas sa dami ng mga sasakyang bumabaybay sa mga kakalsadahan ngayong holiday season. Para naman matugunan nito, sinabi ni Assistant General Manager Vargas na nagpakalat na sila ng karagdagang mga enforcer para magmando sa trapiko. Sa ilalim nga ng number coding scheme, pinagbabawalan ang mga sasakyan base sa huling numero ng kanilang plaka na bumaybay sa kahabaan ng EDSA at iba pang mga kalsada sa oras ng alas 7 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga at sa hapon alas 5 hanggang alas 8 ng gabi. Sa kabila naman ng banta na kinakaharap ng mga marinong Pilipino sa iba't ibang bahagi po ng mundo, nananatiling malaki ang ambag ho ng mga ito
dito ho sa ekonomiya ng Pilipinas. Batay sa datos ng United Nations Conference on Trade and Development, ang Pilipinas ang top source ng mga marino sa buong mundo noon pong taong 2021. Batay sa datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas naman, nagawa ng mga marinong Pinoy na makapag-ambag o makapag-remit ng hanggang sa 6.7 billion pesos noon pong 2022. Ito ay kadumbas ng 20% ng kabuang remittance na naitala ng naturang taon. Batay naman sa datos ng Maritime Industry Authority, nagawa ho ng pamahalaan na makapag-deploy ng kabuang 400,000 na marinong Pinoy mula ho noong 2016 hanggang nitong taong 2021. Sa kasalukuyan, yung mga marino ang itinuturing na highest paid kumpara ho sa iba pang mga overseas Filipino workers. Ngayong linggo, una lang nagbabala si Senator Amy Marcos na nasa panganib ang buhay ng maraming mga marinong Pilipino dahil po sa iba't iba mga geopolitical conflict. Marami sa mga ito anya ay apektado sa pag-atake ng mga pirata, mga rebelde at maging yaong mga terorista. Inihalimbawa ng senador ang nangyayaring pag-atake ng mga Houthi rebels sa Red Sea kung saan regular na napapadaan po roon ang mga barkong mayroong mga Pinoy seafarers. Inaresto naman ng mga otoridad ang 3 individual na gumagawa daw ng iligal na mga paputok sa may lalawigan po yan ng Bulacan. Ayon sa Bulacan Police Provincial Office, nakatanggap sila ng impormasyon hinggil sa mga sospek na gumagawa ng iligal na paputok sa may San Ildefonso, Bulacan. Natuklasan ng mga kapulisan sa kanilang pagtungo sa lugar na wala umanong kaukulang permit ang mga sospek na gumagawa ng iligal na paputok. Nakumpiska din mula sa mga sospek ang isang sako ng 5-star, mahigit 1,000 piraso ng plapla, 100 piraso ng bawang, Judas belt at mga firecracker fuse. Kaugnay nito, maharap naman ang mga narestong sospek sa reklamong may kaugnayan niyan sa paglabag sa Republic Act 7183 o ang tinatawag na Act of Regulating the Sale, Manufacture, and Use of Firecrackers at ng iba pang pyrotechnic devices. Nagpahayag naman ng suporta ang toxic watchdog na Ban Toxic sa panukala ho nitong si Department of Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos Jr. na total ban sa mga paputok. Ayon kay Ban Toxic campaigner Tony Dizon, ito ho ay maghahatid daw ng mas ligtas na holiday season sa buong bansa. Kailangan anyang maintindihan ng publiko na ang mga paputok ay naghahatid ho ng mga health at environmental pollutants na nagdudulot ng banta sa kalusugan ng lahat, lalo na sa mga bata. Ayon pa kay Dizon, nagawa na ng maraming mga local government units na maipatupad ang total ban. Kasama ho ang partial ban. Sa katunayan daw ay mula ho noong 2009 hanggang 2022, meron na raw hong 4 na po mga local government units ang nakapagpatupad ho nito. Kinabibilangan ito ng mga sumusunod, ang Davao City, ang Bicol Region, ang Aurora Province at ang Zambales. Kasama rin po dito ang ilang mga lokal na pamahalaan ng Metro Manila gaya po ng Makati City, Malabon, Mandaluyong City, Manila City, Marikina City, Muntinlupa, Navotas, ang Paranaque, Pasay, Pasig, maging ang Pateros, Quezon City, San Juan, Taguig City at maging ang Valenzuela City. Dahil po rito, umaapela ang grupo sa publiko na suportahan ang total ban ng mga paputok upang maprotektahan ang bawat isa mula ho sa banta nito sa kalusugan, kasama na iyong makapag-iwas sa panganib na dulot ho nito. Una rito ay inirekomenda nitong si Interior Secretary Abalos ang total ban ng mga paputok sa Pilipinas. Kasunod na rin po yan ng anyay banta at panganib na dulot ng mga paputok. Samantala, abangan din po ninyo mamaya, mga kabumbo, update po tayo dito ho sa nagpapatuloy na Batang Pinoy at Philippine National Games. Yun daw hong issue na inirereklamo sa mga billeting areas. Kaugnay pa rin po dito sa nagpapatuloy na Batang Pinoy at Philippine National Games, naresolba na raw. Ito ho'y batay ho sa pahayag ng Philippine Sports Commission. Kasi bago ho nito, maalala po ninyo, may mga ulat mula po sa ating mga provincial station na nagre-reklamo daw yung ilan pong mga contingent or yung pong ilang mga delegado dahil po sa hindi humaayos na pasilidad at ilan pang mga factor. So meron pong panayam ho dito si Bombo Victor sa pamunuan po ng Philippine Sports Commission. Abangan po yan mamaya. Oras natin, mga kabumbo, 28 minutes na bago umakalipas ho ang alas 12 ng katanghalian.
Sa pagkakataong ito, makakausap po natin, kasama po natin sa linya ng ating komunikasyon ng Vice Chairman ng National Federation of Transport Cooperative, isa po sa pinakamalaking transport group o transport federation sa buong Pilipinas. Kasama po natin si Ginoong Robert Kang. Ito ay kaugnayan pa rin mga kabumbo dito ho sa plano ho ng pamalaan na modernisasyon sa mga pampublikong sasakyan, lalo na ho yung mga tradisyonal na jeepney. Sa December 31, ito na ho yung huling araw para ho dun sa consolidation ng mga prangkisa. Good morning at umagandang tanghali po at welcome sa Bombo Radio Philippines. Ginong Robert Kang, si Bombo Genesis po ito. Kasama ho natin ang ating katandem si Bombo Ever. Maraming salamat po sa pagpapaunlak ninyo sa aming invitation na makausap po namin kayo sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide. Ilang araw na lamang po bago po yung nakatakdang deadline nito hong consolidation sa mga prangkisa ho ng mga jeepney. And marami pa rin po yung mga humihirit na ito po i-extend. Sana. Ngayon, kayo po yung una ho sa mga nag-consolidate sa buong Pilipinas. Ano ho ang take ho ninyo dito ho sa panibagong hirit na extension ng consolidation, sir? Noto extension tayo dahil gusto na natin mag-take off at saka yung mga financing institution ay maging... Maraming financing institution ang nag-aabang kung ano ang desisyon ng ating gobyerno tungkol sa pagtatapos ng ating consolidation. Ang nasasakupan ng National Federation of Transport Cooperative, tayo po ay sumasang-ayon na magiging tuldok na po yung extension ng consolidation comes December 31, 2023. Dahil po ay pinapahaba lang natin ang proseso, pinapatagal lang. Nabanggit nga po ninyo kung ilang beses na po na-extend ang consolidation. Ngunit hindi pa rin po matuloy-tuloy. Ano po yung sa tingin po ninyo yung pangunahing dahilan kung bakit po nahihirapan silang mag-consolidate? Ito hong ibang mga grupo na humihiling pa po ng extension. Kung tutusin, itong mga grupo na ito na ayaw sa PNP, unang hiniling nila i-extend yung consolidation. Naka-anim na extension na tayo, subalit walang kahit isang beses man lang nagtangkang mag-consolidate itong grupo na nagrarally ngayon. So they have been given more than 1,500 days to consolidate at ngayon lumalabas sa kanilang hiling at sigaw na i-abolish yung modernization. Okay. Ang ating katandem si Bombo Ever, meron din po mga karagdagang katanungan, Bombo Ever? Okay. Ginoong Kang, nabanggit niyo po makailang beses na 6 na beses na extension po ito. Sa tingin niyo po ba, pagbibigyan sa pagkakataong po ito ni Pangulong Bongbong Marcos ang kahilingan po ng kapwa po ninyong mga tsuper ng panibago na naman pong extension? Kung babalik ta rin man ang desisyon ng Pangulo, nasa kanya yon kasi siya ang may karapatan na gumawa ng desisyon tungkol sa ating pambansang transportasyon. Subalit tayo po ay manlulumo kung gagawin ng Pangulo yan kasi 70% na po yung sumama sa modernization program, nag-consolidate. So, I don't think na babaguhin ng Pangulo ang kanyang desisyon dahil nagpasya na po ang Presidente base doon sa mga numero na ibinigay ng Department of Transportation. Okay. Ginoong Kang, para sa kaalaman na rin po ng publiko, maaari niyo po bang i-share sa publiko kung mahirap po ba itong proseso ng konsolidasyon, kung bakit may ilan pa rin po na hindi pa rin po nakakapag-consolidate? Actually, sir, madali lang at simple. Unang-una, magpamiyembro, of course, may membership fee. May autonomy ang kooperatiba kung magkano ang sisingilin nila. But in terms sa consolidation fee, mababa lang po yung consolidation fee. Doon tayo malalakihan doon sa capital share ng miyembro ng isang operator o driver na magpa-member sa cooperative. Kasi ang cooperative dapat may sanid puhunan ang isang miyembro. Kaya po tayo lumaki dahil lahat ay nag-ambag doon sa kapital ng cooperative. Okay, ganun ho pala. Okay, balik ho sa atin, sir. Sa mga nakalipas ho naming interview sa iba't ibang mga transport group, katulad ho ng ang Piston, nasabi ho nilang hirap ho silang makabili ng mga units, yung mga modernong unit, dahil nga ho sa mataas na presyo. Ngayon, sa part ho ninyo na isa sa mga pangunahin po na kapag consolidate na sa buong Pilipinas, anong reaction po ninyo dito? Lagay natin sa tamang konteksto, sir. It's not the driver who will be paying the amortization on the modern jeeps. If you join the cooperative,
or a corporation, it's the organization who will be paying the monthly amortization. Yung driver natin, sila po ay bayad on a daily basis, or yung iba ginagawang sakuran na lang sila, and they will receive social benefits, no? So hindi na iisipin ni driver yung buwanang hulog. Magtrabaho lang siya, mag-report lang siya, mabayaran siya ng overtime pay, mabayaran yung SSS, PhilHealth, pag-ibig, remittances niya. Ang operation kasi sa modern jeep, meron tayong tinatawag na fleet management system. Wala na po yung tatansyahin mo lang yung oras ng pagbiyahe mo. Dahil dito sa fleet management, na spread yung kita ng isang fleet. Kunwari, if you have 15 units, yung dalawa doon sa bumabiyahe, tinamaan siya ng hindi magandang kita, pero the rest, kumikita ng malaki, so ma-offset lang yung lugi ng ibang units. Okay. May mga dagdagang katanungan si Ma'am Weber? Okay, on my part po, Ginoong Kang, dagdag ko na rin po dahil sinabi po ng mga transport group, pagkatapos po ng December 31, hindi na raw po sila mamamasada. Ano po yung take nyo po dito? Hindi po ba ito magkakaroon kung sakali ng transport crisis, sakaling mangyari po ito? Mali yung pag-intindi nila. The deadline to join the cooperative or corporation, December 31. If you have an active provisional authority or franchise, hindi pa po mawawala yan. You will be given another 1 year. No? Ini-extend lang yan hanggat dumarating na na-replace natin yung mga traditional jeep into modern units. Kasi alam ng gobyerno na kulang pa talaga yung units na nire-require doon sa nasabing rota. So wala pong mangyayaring crisis. At saka yung sinasabi nila na tinatakot tayo na magkakaroon ng transport crisis, mali po yun. Tatagal kaya sila ng 2 linggo na walang biyahe, walang makain yung mga driver na yan? So, hindi tama yun. Mali po yun. Mali po yung sinasabi nila. Okay, sige. Maraming salamat na Ginoong Robert. I'm sure sa mga susunod pa mga pagkakataon, marami tayong mga pagsasamahan pa mga oras. Lalo ho at medyo mahaba-haba pa yung usapin po ng transport strike na ito, no? Hanggang December 29 or ilang araw lang ho yan bago ho yung consolidation or deadline ng consolidation. Maraming salamat, sir. Ingat po kayo. Mga kababukas Nation, ang ating po nakausap ang Vice Chairman ng National Federation of Transport Cooperatives, si Ginoong Robert Kang. Kaugnay pa rin po dito sa nagpapatuloy pa rin pong medyo masalimuot na usapin. Yan pong transport strike and at the same time, yung pong deadline ng consolidation nitong mga prangkisa ng mga jeepney. Nagatid po sa atin sa oras na 24 na minuto bago po sumapit ang 1:00 ng hapon. Nagawa ho ng pamunuan ng Department of Welfare and Development na matulungan ang kabuang 31,234 na mga mag-aaral ngayong pong taon. Sa ilalim po yan ng Tara Basa Tutoring Program nito. Ang mga naturang mga mag-aaral ay natukoy ho bilang mga non-reader o sila ho yung hindi pa nakakapagbasa na nasa elementarya. Maliban ho sa mga mag-aaral, natulungan din ho ang hanggang sa 31,207 na mga magulang at mga guardians sa pamagitan po yan ng mga reading and parenting session na isinagawa kasama ho mga estudyante sa kolehiyo na sinahuran upang magturo at magsilbing mga tutor. Sa ilalim ho ng Tara Basa Tutoring Program ng ahensya, binabayaran o sinasahuran po yung mga kwalipikadong college student upang magturo sa mga bata. Pinipili ho ng ahensya yung mga estudyante na mayroong maayos na academic record at nahihirapan sa financial obligations sa mga universidad kung saan po sila nag-aaral. Dahil po rito, umabot na raw sa 6,101 na mga college student ang natulungan po ng ahensya mula sa mga universidad. Dito lang po yan sa National Capital Region. Tiniyak naman ni Department of Social Welfare and Development Secretary Gatchalian o Rex Gatchalian ang pagpapatuloy ng naturang programa. Kasama na ho yung planong expansion nito sa iba pang mga lugar. Katulad ho dyan sa may buo o bahagi po ng Bulacan at sa lungsod po ng Marawi sa bahagi po ng Mindanao. Ang Tara Basa Tutoring Program ay isa pong Modified Educational Assistance Program na tumutulong sa mga mag-aaral na hirap pong magbasa at sa pamagitan po yan ng pag-assign ng mga tutor na sinasahuran naman kung saan magagamit nila ang naturang sahod sa kanilang pag-aaral.
Naglabas naman ng gabay si Archbishop Socrates Villegas ng Archdiocese of Lingayen, Dagupan ukol sa inilabas na dokumento ng Vatican na nagpapahintulot na sa mga pari na basbasan ang same-sex couple, polygamous bands at live-in partners o tinatawag ng Vatican na irregular situations. Nilinaw ng Arsobispo na kapag binasbasan sila ng pare, ito ay tanda ng paghingi ng awa sa Diyos at hindi pagpapabanal ng kanilang relasyon. Dadag pa ng Arsobispo, ito rin ay para bigyan ang magkarelasyon ng grace of conversion sapagkat ito ay hindi naayon sa Diyos ayon sa katuruan na rin ng Simbahang Katolika. Pinayuhan niya rin ang mga pari na piliin ang tamang mga salita sa pagbabasbas sa magkarelasyong nasa irregular situations upang hindi magkaroon ng kalituhan sa gusto nilang iparating o gustong iparating ng simbahan. Naglabas naman ng pahayag ang National Convener ng Pantay na isang LGBTQIA+ group kung saan masaya nilang tinanggap ang desisyon ng Santo Papa. Para sa kanila, ito ay patunay na ang pagmamahal ng Diyos ay malawak. Ito raw ay isang inklusibong paraan para mas magkaroon ng pagtanggap sa iba't ibang uri ng pagmamahal. Hiling naman ng organisasyon na sa desisyon ni Pope Francis ay mas mabuksan pa ang puso at isipan ng mga tao para suportahan ang SUGI Equality Bill upang maiwasan na ang diskriminasyon sa ating bansa. Aabot naman sa 1,000 pamilya ang magpapaskong wala hong tirahan matapos na sumiklab ang malaking sunog sa isa pong residential area sa may Kapulong Street sa Tondo, Maynila nito hong gabi ng Martes, kung saan isa sa mga bombero ay nagtamo po ng minor injury habang inaapula ang sunog sa nasabing lugar. Ayon sa assessment o batay sa assessment ng Bureau of Fire Protection National Capital Region, tinupok ng apoy ang nasa 200 mga kabahayan na nagsimula dakong alas 9 ng gabi at umabot sa ikalimang alarma dakong alas 11 ng gabi, kung saan nasa 20 mga fire trucks ang kinailangan para maapula ang naturang sunog o tuluyan po maapula ang sunog. Idineklarang fire out ito dakong alas 12 ng madaling araw kanina mga kabumbo. Iniulat din ng ahensya na nasa tinatayang 1.5 million pesos yung pong halaga ng danyos dahil pa rin po sa naturang sunog. Samantala, hindi naman sumipot sa preliminary investigation ang pulis na iniuugnay sa pagkawala ng beauty queen na si Catherine Camilon kaugnay sa reklamong kidnapping at illegal detention laban sa kanya. Tanging abogado ni Police Major Alan De Castro na si Attorney Ferdinand Benitez ang humarap at tumanggap ng mga inihaing reklamo sa kaniyang kliyente sa may Batangas City Hall of Justice kahapon. Nakatakda namang maghain ang kampo ni Police Major Castro ng counter affidavit. Sa ngayon, nananatili pa rin si De Castro sa restrictive custody ng Camp Vicente Lim sa may lalawigan ng Laguna. Isasagawa naman ang susunod na pagdinig sa naturang kaso sa Enero 9 ng susunod ng taon. Samantala, personal namang humarap sa preliminary investigation ang ina ng nawawalang kandidata ng Miss Grand Philippines in 2023 na si Rose Camilon. Sinabi nito na hindi siya nawawalan ng pag-asa na isang araw ay makakabalik ding buhay ang kaniyang anak na huling nakita 2 buwan na ang nakakalipas. Umapila naman ang nakatatandang Camilon sa pulis na si De Castro na tumulong sa pagtunton sa kaniyang anak. Dumalo din sa preliminary investigation ang 2 pang testigo na kapatid naman ng nawawalang beauty queen at ang abogado ng isa pang akusado na driver ni De Castro. Samantala, pinaplano ho ng ilang mga kumpanya sa Pilipinas na pumasok sa partnership kasama ho ang mga agriculture firm doon po sa bansang Israel. Ayon kay Go Negosyo founder Joey Concepcion III, nais ng mga ito na pumasok sa mga long-term investment kasama ho ang naturang bansa. Una na rin anyang nakipagpulong ang mga naturang kumpanya doon po sa mga kinatawan ng Israel Innovative Agro-Industry at napag-usapan ang potensyal na partnership sa larangan po ng agrikultura, modernong teknolohiya para sa pagsasaka at yaong mga makabagong paraan ho ng pagsasaka. Ang naturang pulong ay sinaksihan ni Israel Ambassador to the Philippines, Ilan Flos, kasama ang mga opisyal ng ating bansa. Ayon naman kay Ambassador Flos, malaki ang potensyal ng Pilipinas sa larangan ng pagsasaka, lalo na sa lawak ng mga resources na meron nito. Samantala, kumuha pa tayo ng karagdagang pag-uulat, ang pasahe daw sa jeep posibleng tumaas ng hanggang 400% dahil yan sa PUV modernization program. Pag-modernize naman ng mga jeepney, tatagal pa ng 2 o 3 taon ayon yan sa Department of Transportation. Kaugnay yan, may kabuuan pang pag-uulat si Bombo Tropio Anuada Jr.
Habang itinutulak ng gobyerno ang modernisasyon ng mga jeep at UV Express sa gitna ng December 31 consolidation deadline, pinangangambahan ng isang economic think tank ang posibleng 300% hanggang 400% na pagtaas sa pamasahe. Ito ay dahil na rin sa pahayag ng Ibon Foundation na wala umanong pakialam ang administrasyon sa transport sector sa bansa. Dahil dito magbibigay ng tulong ang Department of Transportation sa mga operator para tugunan ang pinangangambahang sobra-sobrang pagtaas ng pamasahe dahil sa PUV modernization. Magdudulot kasi ng 300 to 400% ang taas na pasahe ng jeep sa modernization program sa susunod na taon. Ayon kay Transportation Undersecretary Timothy John Batan, dahil dati ay 80,000 per unit ay itinaas niya ang subsidy sa 200 to 300 pesos depende sa uri ng jeepney na kukunin ng mga operator. Samantala nilinaw rin ng opisyal na tatagal ng 2 o 3 taon bago ma-modernize ang mga jeepney dahil kailangan muna nilang mag-consolidate. Minimum number of units para mag-consolidate ay binaba na rin po mula 15 pababa ng 10. Maaari po yung consolidated operator ng jeep or hindi pa po kailangan na mag-modernize o bumili ng bagong modern jeepney. Yan pong pagbili, yan pong pag-modernize sa isang modernong jeepney, kinakailangan po yan 2 to 3 years pa po after natin mag-consolidate. So mag-consolidate po muna tayo, umabot po tayo sa deadline sa December 31, pumunta po tayo sa LTFRB, pumunta po tayo sa Office of Transport Cooperatives, 3 dokumento na lang po ang kailangan at aasistihan po tayo ng ating mga kasama. Para sa Bombo Network News, Bombo Tropio Anwada nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras na natin mga kabombo, 15 minuto na lamang at mag-alauna na po ng hapon. Sa iba pang mga balita, umabot na ho sa 3 o 3.5 million na mga trabaho. Iyon pong naibigay ng Department of Labor and Employment sa mga Pilipino ngayon pong 2023. Yan po isa ilalim ng tulong pangkabuhayan sa ating mga Disadvantaged Workers Program. Ito ho yung mas kilala bilang TUPAD Program. Ito ho'y malayong mas mataas daw kumpara sa bilang ho ng mga benepisyaryo noong nakalipas na taong 2022. Nangako naman si Labor Secretary Bienvenido Laguesma na mas maraming trabaho pa yung kanilang bubuksan sa susunod na taon, hindi lamang sa ilalim ho ng TUPAD program, kundi maging sa kabuang workforce ng ating hong bansa. Kabilang na ho rito yung maraming mga trabaho na bunga raw ng mga nakuhang investment ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang mga biyahe sa iba't ibang mga bansa. Ang pinakahuli po rito ay doon po sa bahagi ng Japan. Inihalimbawa naman ng kalihim yung mga magbubukas na trabaho sa susunod na buwan, dalahon ng inasang pagbubukas ng maraming mga kumpanya. Kinabibilangan daw ho ito ng energy sector, maging sa information and technology sector, kasama na po dyan ang manufacturing, maging sa agriculture, kasama rin po ang industrial sector. Ayon pa sa kalihim, patuloy itong maghahatid ng mga trabaho sa mga mamayan upang makatulong na maiangat ang kalidad ng buhay ng bawat Pilipino. Tiniyak naman ni Labor and Employment Secretary Bienvenido Laguesma na may mga nakahandang hakbang ang pamahalaan para hindi mapag-iwanan ng mga Pilipino sa mga pagbabago sa sektor ng paggawa. Ito ay kasunod na rin ng muling paglitaw ng isyu na posibleng maapektuhan ang trabaho ng maraming kababayan natin dahil sa umuusbong na industriya ng artificial intelligence sa Pilipinas. Ayon sa Department of Labor and Employment, mula sa national hanggang sa local level ay may mga ginagawa silang pag-aaral hinggil dito. Ayon pa kay Secretary Laguesma, kailangang magkaroon ng mga pagsasanay para madagdagan ng angkop na skills o kasanayan ng mga Pilipino at makaagapay sa inaasahang demand ng trabaho sa nasabing industriya. Gate pa ng opisyal, malaking tulong na nasa ilalim na muli ng Department of Labor and Employment ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA dahil sa mga ilulunsad pang training o pagsasanay para makabuo ng mga bagong trabaho. Para sa kalihim, isa sa dapat na palakasin pa ng industriya ay ang cybersecurity, lalo na sa mga tanggapan ng pamahalaan. Makikipag-usap naman ang Department of Labor and Employment sa Civil Service Commission para mabigyan ng pagkakataon ang mga cybersecurity professionals at experts na makapagtrabaho sa pamahalaan nang hindi na dumaraan pa sa civil service examination. Oras natin mga kabombo, meron na lamang ho tayong 12 minuto bago sumapit ang launa ho ng hapon.
Sa pagkakataong ito, dako ho tayo sa ating mga provincial report. Yung pong estratehiya daw at pulisiya sa paghawak po sa issue ng West Philippine Sea. Hindi naman umano kinakailangan na baguhin, kundi kailangan lamang na madagdagan. Yan po ay batay sa opinyon ng isang political analyst. May nakuang report po dito ang Bombo Radio Dagupan. Nagpahayag ng kanyang opinyon ng isang political analyst tungkol sa naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na sinasabihang palitan ang estratehiya ng bansa sa paghawak sa issue sa West Philippine Sea. Ayon kay Attorney Michael Henry Yusinko, hindi naman anya kinakailangang palitan ang kung anong pulisiya at estratehiya ng bansa sa kasalukuyan kundi kailangan lamang anyang madagdagan. Gaya na lamang ng pagpapatuloy pa rin ng pagsasagawa ng diplomatic measures at mekanismo, gayon din ang inaasahan at hinihintay lamang anya ng mga mamamayan ay ang pagkakaroon ng karagdagang aksyon at kilos ng pamahalaan at hindi ang pagpapalit ng pulisiya. Kabilang narito ang pagdaragdag ng mga barko at mga Coast Guards at personnel na tatrabaho sa naturang lugar upang maprotektahan ang mga mangingisda maging ang mga shipping lanes. Inaasahan din na mas mapapalakas ang Philippine Navy upang maging aktibo ang pagpapatrolya nila sa West Philippine Sea. Dagdag pa nito, napabor naman ang pakikipag-alyansa nito sa mga bansa na mayroong kaparehong layunin gaya ng Australia, Japan at South Korea. Kaya't hindi rin anya ito kinakailangang baguhin ng pamahalaan. Kung mayroon mang kinakailangang baguhin, ito ay ang kapasidad ng Pilipinas na maprotektahan ang teritoryo nito. Balikan natin kung bakit ba ginagawa ito. No? Unang-una, bahagi ito ng pagdepensa sa ating national territory. So yung paglabas ng mga kung ano yung nangyayari sa West Philippine Sea, no? Sa publiko, yung pag-report yung mga ganung klaseng mga pangyayari sa media is part of our national defense strategy. So it's not about masama ba ang epekto nito sa China, no? Or nauudyok ba silang lalo maging agresibo, no? That's beside the point. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Oliver Dacumus nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Bombo Sports News. Katulad ho na natin nababanggit kanina mga kabombo, dako ho tayo sa mga venue kung saan po sinasagawa ito hong Batang Pinoy, mga kabombo. May nakuhang mga report po dito si Bombo Victor Leantino. Yun pong mga hinaing ng ilang mga kasali ho dito, mga delegado, meron daw hong action dito ang Philippine Sports Commission. Kuha tayo ng dagdag na detalye mula kay Bombo Victor Leantino. Binigyang linaw ngayon ang pamunuan ng Philippine Sports Commission na siyang tagapangasiwang pangkalahatan ng Batang Pinoy at Philippine National Games ngayong taon na naresolve na nila ang issue sa mga billeting areas ng mga delegado. Kung maalala sa naging panayam ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Cebu sa mga delegado mula sa lungsod ng Iloilo at lungsod ng Cebu, inilabas nila ang kanilang hinaing hinggil sa sitwasyon ng kanilang mga billeting areas. Ayon sa reklamo, kulang umano sa supply ng tubig ang kanilang mga area. Bukod dito ay kulang din umano sa mga beddings para sa kanilang mga atleta, hindi rin magamit ng mga comfort room dahil madumi ito at walang lock. Gate pa ng mga nagreklamong delegado na hindi makakalaban ng maayos ang kanilang mga atleta kung ganito ang kanilang kalagayan. Sa panayam naman ng Bombo Radio Philippines kay Paulo Francisco Tatad, ang Philippine Sports Commission Executive Director at Project Director ng Batang Pinoy at Philippine National Games ngayong taon, sinabi nito na kaagad nilang inaksyonan at naresolba ang reklamo ng mga delegado mula sa Iloilo City at Cebu City. Aminado rin ito na malaking hamon sa kanilang ahensya ang logistic. Tinatay nga abot rin sa 24,800 na mga atleta ang tinututukan ngayon ng Philippine Sports Commission, mula yan sa higit 190 na mga local government units na kalahok sa Batang Pinoy at Philippine National Games ngayong taon. Sa ngayon ay wala na silang natatanggap ng mga reklamo na may kinalaman sa mga billeting areas. Ito'y dahil rin aniya sa mga pakikipagtulungan nila sa mga local government units at sa mga prinsipal ng iba't ibang paaralan. I can tell you now, in the last couple of days, this has been addressed already. I think Iloilo and Cebu are no exception, siguro because they took it to social media. But other LGUs naman have the same concerns with us. So we've really addressed everything to the best of our capability. Parang halos we're close to 100% already with regards to the delivery of mattresses. Kasi ngayon you have Batang Pinoy athletes who left, and then you have
PNG athletes naman who are coming in or been here. So medyo address na namin yun. No? Samantala hanggang sa mga sandaling ito ay wala namang naidatalang untoward incident ng pamunuan ng Philippine Sports Commission. Resulta rin ito ng maayos na koordinasyon ng kanilang ahensya sa mga law enforcement agencies upang matiyak ang kaayusan at katiwasayan ng Batang Pinoy at Philippine National Games ngayong taon. Para sa Bombo Network News, Bombo Victoria ang tinanag-uulat para sa Trusted Radio Network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kumuha pa tayo ng pag-uulat mula sa probinsya. Ang presyo ng strawberry sa Benguet bumaba ng 50 pesos kada 600 grams. Ang Department naman ng Agriculture nilinaw na walang oversupply. Kaugnay niya, may kabuuan pang detalye ang Bombo Radio Baguio. Mababa ngayon ang presyo ng strawberry sa La Trinidad, Benguet. Halos 50 piso ang ibinaba sa kada 600 grams ng strawberry sa nakaraang 2 linggo. Gayunpaman, nilinaw ng Department of Agriculture Cordillera na walang oversupply sa naturang produkto kundi nadagdagan lamang ang supply nito. Sa panayam ng Bombo Radio, sinabi ni Jonathan Llanes, Information Officer ng Department of Agriculture Cordillera, sapat ang supply ng strawberry sa probinsya ng Benguet hanggang sa buwan ng Pebrero sa susunod na taon. Samantala, umaasa naman ang mga strawberry farmer na tataas ang presyo ng kanilang produkto sa mga susunod na araw para makabawi umano ang mga ito mula sa kanilang pagkakalugi. Ayon kay Marilu Yulin, isa sa mga strawberry farmer at vendor, kumonte ang bilang ng mga turista na bumibisita sa strawberry farm dahil sa nararanasan na paminsan-minsan na pag-ulan. Anya, wala silang magawa kundi ibenta ang kanilang produkto sa murang halaga para hindi ito masira. Sa kasalukuyan ay nabibili ang good size sa halagang 250 pesos kada 300 grams habang ang small size ay nabibili sa halagang 150 pesos kada 200 grams. Sa strawberry picking naman, umaabot sa 700 pesos hanggang 780 ang kada kilo ng strawberry. Ating pakinggan ang tinig ni Marilu Yulin, isa sa mga strawberry farm at vendor sa La Trinidad, Benguet. Maraming supply ng galing sa Atok Trail at Mountain Trail, tsaka dumami rin yung supply dito, nag-bloom yung mga strawberry. Samantala, pinaghahandaan naman ng La Trinidad Benguet ang Strawberry Festival sa susunod na taon, particular sa buwan ng Marso. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Mariel Pasio Apat para sa #1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 6 na minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo International News. Ibinunyag ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na nangangailangan sila ng karagdagan pang 500,000 o kalahating milyong sundalo sa gitna na rin yan ng napipintong ikalawang anibersaryo ng digmaan sa pagitan nila ng puwersa ng Russia. Ginawa ng Ukrainian President ang naturang pahayag sa gitna na rin ng setbacks kaugnay sa tulong na magmumula sa US at European Union. Una na kasing hinarang ng US Congress ang $60 billion na military package para sana sa Ukraine itong unang bahagi ng Disyembre. Ngayong linggo naman, sinabi ng mga kinatawan mula sa White House at State Department na pinaplano ng US na magbigay pa ng isang military aid package para sa Ukraine, subalit limitado sa ngayon ang kanilang kakayahan para magpadala ng tulong, maliban na lamang anya kung ito ay aaksyonan na ng Kongreso. Sa ngayon ay humaharap ang Ukraine sa kawalan ng ammunition, sa gitna na rin niya na nagpapatuloy pa rin pakikibakbakan nito sa Russian forces matapos nga ang full-scale invasion ng Moscow noong Pebrero ng nakalipas na taon. Bombo Sports News. Sa ating pagkaragdagang mga sports balita, mga kabombo, nagkaroon po ng buwena-manong panalo ang Memphis Grizzlies sa pagbabalik nitong si Ja Morant matapos ho ang ilang beses o 2 beses na suspensyon mula po sa National Basketball Association. Ang Memphis ay nagtala po ng 115 score kumpara po sa 113 lamang ng New Orleans Pelicans. Etong si Ja Morant sa kanyang pagbabalik ay kumamada ho ng 34 points at 8 assists. Hamang itong si Desmond Bane ay nagkaroon po ng 21 points at itong si Jaren Jackson Jr. meron pong 24 points na naging panalo ng Memphis Grizzlies. Para ho sa New Orleans Pelicans, ang nanguna po sa kanilang team ay itong si Brandon Ingram na kumamada po ng 34 points. Nagtala naman po ng 22 points, 14 rebounds itong si Jonas Valenciunas, habang 18 points at 6 na assists ang kinamada nitong si CJ McCollum.
Para po sa New Orleans Pelicans, ito ho ay nagtala ng 47% na field goal percentage sa kabuuan po ng laro. Ito ho ay katumbas ng 40 points na naipasok mula ho sa 85 attempts. Para sa Memphis Grizzlies naman, inabot po ito ng 50% mula ho sa 82 na attempts. Nagtala po sila ng 41 points o nakapagpasok ng 41 points. Ang New Orleans Pelicans ay umabot lamang po sa 46 points ang naipasok nito sa ilalim po ng paint, habang ang Memphis Grizzlies ay nagtala ng 56 points sa ilalim po ng paint area. Samantala ang Bucks, mga kabombo, muli pong tinambakan ang San Antonio Spurs. Kumamada po ng 132 points ang Milwaukee Bucks, habang 119 points lamang ang San Antonio. Kumamada naman po ng 40 points itong star ng Milwaukee na si Damian Lillard, habang 11 points, 16 assists at 14 rebounds ang ginawa nitong si Giannis Antetokounmpo, panibago pong triple-double para ho kay Giannis. Etong si Middleton naman ay nagtala lamang ng 17 points. Sa panig po, mga kabombo, ng Spurs, etong si Keldon Johnson ay umabot po ng 28 points at 10 rebounds, habang ang kanyang katandem na si Zach Collin ay kumamada ng 24 points at 8 rebound. Mga kabomba Kester Nation, bago tayo magtapos, sama-sama po tayong manalangin ng Orasyon Pirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. Mga kabomba Kester Nation, sa ating Christmas countdown, 5 araw na lamang po bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao, yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News, Bombo Network News Noontime Edition. Mula dito sa Makati News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, punto launa na sa hapon. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombohanay sa Udto kagkaroon sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 5 na lang kadlaw kagapaskwa na. Sa gyapon ini mo lang ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Sang tinalikdan sining adlaw sa aton sining mga kabombo, nalipay ang tanan. Kay ginalauman naton nga amo na adto ang mangin solusyon sa problema naton sa pagpugok sa dalagan sang trapiko. Hilabi pa karon nga mayara sang paghingyo sa bahin sang Pavia Local Government Unit pinagi sa resolusyon ni Sangguniang Bayan Jose Maria Pita Trimañez nga nagaayo sa Department of Public Works and Highways nga since wala naman sang settlement nga nakit-an sandigman sa ila sini iyang report nga gin-publicize sadtong nakaligad sini nga mga binulan ginhingyo sang Sangguniang Bayan through the resolution of SB member Pete Trimañez nga buksan na lang para iyang ma-maximize
sang mga commuter hilabi pa karon sa sining holiday season. Hindi man lipod sa ibalo sang mga kabombo naton basta ganing holiday season, madamo ang nagikan sa central area, central part sa probinsya sa Iloilo, nagapadulong iya sa syudad. So, majority sini sa ila, ginagamit gid ang area sang ungka bilang alagyan sa mastro sa pagpadulong sa mga kabombo naton sa central part sa probinsya sa Iloilo coming from the city of Iloilo. Pero ang problema sinadiri banwa sa aton sini nga mga kabombo, nag-adhere man ang Department of Public Works and Highways sa panawagan karon sa Sangguniang Bayan sa banwa sang Pavia, pero ginpalawig lang nila ang tiyempo abi, ginhimo nila nga 6 a.m. to 10 a.m. kag sa hapon 2 p.m. to 9 p.m. Pero apisar sini banwa, madamo sa gyapon ang nagawangal, ang nagareklamo. Sinya, total, ginpalawigan yun naman lang ang tiyempo nga bukas. Buksan na lang kung tani na dira. Total, why naman balas ang settlement? Para iya nga maghatag sa aton sang dugang sini nga may impormasyon, we have on the line via Messenger, live karon sa aton sini nga pangalagad, si Sangguniang Bayan, SB, or si Sangguniang Bayan, Pete Trimanyas. Para sa lay down man sang pila ka mga nakita niya nga diferensya, although nga ginakalipay man sa bahin karon niya sa banwasa nga Pavia nga nagpanugot or ginpalawigan sang DPWH ang tiyempo nga ma-maximize bisan ang inner lane lang sang kontrobersyal nga ungka flyover. Sa aton sini nga mga kabombo. Pero it seems like yang sa gyapon padayon ang pag-agunto, pag-anto sang mga commuter. Sa linya ta si Sangguniang Bayan member Pete Trimanyas. SB, si Bombo Cham, live ikaw sa Bomboanay sa Udto. Good afternoon. Hello SB, good afternoon sir. Aha. San ba ya? Dahil lang yun. Kay, okay. Kundo maalang-alang ta sa video interview, basi kon, okay na, sige. Balikan ta si SB member Pete Trimanyas. SB, si Bombo Cham, live ikaw sa Bomboanay sa Udto, sir. Good afternoon. Bombo Cham, good afternoon, Gid. Good afternoon sa mga listeners nimo sa sining program today. Alright, SB, we thought all the while nga mataga na gid sang kasulbaran or mambal naton mais ang congestion sang traffic dira sa may area sang ungka sa siningin palawig karon iya nga tiyempo sa pagbukas kag pagpagamit sa aton sining mga commuter. But unfortunately though, sa gyapon amo man ang iya sining epekto, bumper to bumper gyapon ang sitwasyon kon pananglitan nga magpugok ng dalagan sa trapiko da. Bombo Cham, actually, sakto ina, no? Ang inang genobra sa DPWH Region 6 nga extended hours sa pabukas ng Uka flyover para sa akon, para sa amon sa mga taga-Paviedo ay gigin studyohan sa Mayo. Kay kung tani na mangkot lang sila no sa mga auxiliary malang lamon tani, kung ano oras gid balang peak time sang traffic. Well, of course, sa aga 6 to 9 and because of the Christmas rush, holiday season, even after nga pag 9 o'clock pagsira sang Ungka flyover Bombo Cham, nagpugok nga ang traffic. Kag hindi lang niya nga run, hindi lang niya nga kaysa, but pirmi-pirmi na gilang since nagsugod ang bulan sang Disyembre. So amo to nga even ang amon palangga nga kongresista si Kong Mike Goriseta nagsulat sa DPWH Region 6 nga kung pwede abrihan ang Ungka flyover sa bulan sang Disyembre. Kag of course sa January no. Pang tido why man to na I don't know kung nabasahan to ni DPWH but gasyong kita nga tiko nakita nila ginbuksan nila kay ang isa ka lang doon nga kongresista ang nagaayo
So kami sa Sangguniang Bansang Pavia, and I'm thankful sa mga kaupod naton. Kaya nagpasal kita sa resolution duwagin actually, Bombo Champ. Ang first is we as resolution urging DPWH to open Ungka flyover ang duwa lang ka innermost lanes from 6 o'clock in the morning hasta alas 8 sa mga light vehicles. Bombo Champ, para sa amon kinahanglan gid nga buksan from 6 a.m. to 8 p.m. because nakita namon sa kadadlaw nga tanan ang sakripisyo sa aton nga mga kasimanwa, labi na gid ang nagabiyahe after nga buksan na ang Ungka flyover. Hasta na lang buksan naman sa hapon, Bombo Champ. Alright, so butsilingon sini SB ngati daw wala sa gyapon sang epekto ang pagpalawig sang oras sa aga abi kag sa hapon hasta magabi ang gin implementar dira sang DPWH sa daw kasubong iya nga why nila matun-an, why sila abi iya nag propanghusisa malang or investigate or nagapropamangkot kung ano nga mga oras or nagpadala abisang tao dira para nga mag-observe kung ano nga mga oras nga grabe ang pagpugok sa dalagan sa nga trapiko kag daw higos-higos na lang sa baseless ang although ginpalawig pero tido hindi man gyapon makatag sa decongestion sa traffic dira sa Mayongka. Yes, Bombo Champ, para sa akon duwagin nila gintunan sang Mayo katulad man sang pag-ubra nila sinang Ungka flyover kay kung nag-conduct sila sang due diligence gintunan nila Mayo why na inisubong ang why na nisubong ka problema why na kita ka problema sang Ungka flyover katulad man sining nga ginobra nila nga extended hours. Bobo Cham halin alas 6 hasta mag ugto alin sa launa and even up to 3:30 perti ng pagpugok sa mga sa mga salakyan dira because nga madamo sa mga salakyan mga motorista nato ng mga pumuluyo nga nagakadto na sa syudad because of the Christmas rush. And amo na nga tinag-ayo kita nga we urge DPWH because of aramanda sa mga sa resolution namon ang mga warehouses or mga premises namon kung nga dapat buksan. Because December subong and sa January gina-anticipate naton damo sa mga turista ang saksi sa ato na world tuwag sini ang Bantugon nga Dinagyang Festival hasta sa Piazza sa Haro. Ambot hindi kami kainchindi sa Pavia kag sa mga taga Central Towns. Nga muna ang ilang nga gin-extend nilang oras 6 to 10 in the morning and after that 10 to 2 tiperti ng ka-traffic kag Bombo Cham gin-extend nila from 2 p.m. hasta mag 9 o'clock sa gabi. Bombo Cham kung halin ka sa Pavia, magadto ka sa syudad, 7:30 wala na sang traffic. Tinga extend mo up to 9 p.m. Whereas you can consider nga from 6 to 8 p.m. na lang. Anyway, kung arada silang nag-observe, tani makita nila kag maka-decide sila sang sakto. Bombo Cham, yes, kahapon may nakita kita nga taga DPWH nagpungko nagbutang sang lamisa sa dalom sang Ungka flyover. Basta mo yung ginahambal ni Engineer Oropel nga naga-traffic observation. How can you observe the traffic kidira kay dalom sang Ungka flyover? Dito ka tani sa may lapit sa GT Mall or sa unan sang GT Mall para makita mo kung ano kalawig sang pila sang salakyan. Bombo Cham, masakit lang. Kita na nga mga hardworking taxpayers ang nabiktima sining inustisya nga dipituso nga Ungka flyover. Kag subong kita pa yung ginapresyuhan kag ginalitan because of sa mga plano o desisyon sa DPWH Region 6 nga wala man lang sang basihan, Bombo Cham. Alright, ang ginahingyo ninyo is from 6 a.m. straight to 8 p.m. bukas. Bisan ang inner lane lang. Amo nang ginahingyo ninyo, SB. Nagpalawig ang DPWH, ginutod-utod nila. Way magkita balokon nga ginutod-utod nila nung butsilingon pahuayan anay nila ang Ungka flyover paagi sa mga light vehicles kay basi kung mag-usmod naman do mo sina SB. Bombo Cham, isipon naton ang ginapropose naton nga number of hours. Kag ang ila ginobra nga number of hours, parehas malang. So,
why not consider nga buksan na lang pati sa ugto kaguntaton sa alas 8. Anyway, 7:30 sa nambal naton. Wala na sang traffic or wala na sang pagpugok halin sa Pavia to the city. Yes, kung naling ka sa city to Pavia, may ara, pero di manageable. Kag Bombocham, kung balikan naton ang ila rason, nga gimutangan nila sang oras nga 1 lane lang or 2 lanes lang ang buksan. Kay kuno suno man kay Oropel because they want to control sang traffic kag speed dira sa babaw sa Ungka flyover. Okay? Traffic kag speed sa mga salakyan. Ti Bombocham no? Di what if karon kay ang duty sa aton nga mga enforcers both sa city kag sa Pavia hasta lang sila alas 8. So sino na karon ma-monitor ang speed sa mga salakyan kung nasa sila sang 9 o'clock? Again, Bombocham, amo maning unang time nga gin-propose nila galing kita mismo nagambal nga ti hindi na viable nga hasta 9 kay 7:30 why na gani traffic. I hope nga ti mamarasbasan maning DP or madungduman man ila nga magpamangkot da kag kung ambal lang sila kung saan kiubdan ko da sila nga mag-isip sang salakyan kung pila ka metro o kilometro ang pila ang pagpugos ng salakyan sa kada adlaw tanan nga after na isira nila ang inang Ungka flyover Bombocham. By using common sense, nahambal mo gani paano mo maobserbaran ang pagpugok sa dalagan sa trapiko kung ara ka sa dalan sang ara ka sa dalom sang flyover, dapat may ara ikaw sang mahambal naton kampiyon nga vantage point para nga makita mo kung anong real situation. Diba kung hindi man niya traffic ang ginobserbaran sang personnel from DPWH Regional Office 6, base ang pag-usmod ba niya, SB? May lamisa to sila ginbutang kahapon ang nakita ko halin ako sa city pakato sa Pavia dito pa sila gatubang sa eskwelahan sa Ungka Elementary School. Kung amo to sila ang ginaahambal ni Engineer Oropel nga nag-observe sang traffic, how could you observe, how could you come up sang sakto may basihan nga observation kay dito kaya gatubang sa piyak nga dalan. Kag Bombocham, why lang siguro pagid na consider man ni DPWH kaginbuksan na ang Hibawaan flyover. Nag-increase ang volume sa mga salakyan halin sa Oton, Villa, pakadto sa Takasaro because of accessible na ang inang Ungka flyover. So, again, kung madamo sa mga salakyan ang nag-aagi dar sa Hibawaan going passing sa corner intersection, si Tani panumdumon man nilang ay may build up na di siguro ang mga salakyan. So these are the real situation dira sa Ungka. Nga isa pagid na nga ka-factor because madamo na sa mga salakyan ang nag-aagi dar sa Hibawaan Ungka flyover pakadto dito sa Takas and vice versa. Kag sakto na Bombocham maskin diri sa C1 sa mga muning oras from 10 to 2 or 10 to 3 grabe man kalaba ang pagpila or pagpugok sa mga salakyan. I hope DPWH they will wake up and they will see magwa sila sa mga air condition nila nga sa opisina kag magpanaog sila sa mga air condition nila nga salakyan para mabatyagan nila ang ginabatsyag sa mga pigado nga mga pumuluyo nga nagasakay lang sa mga pasahero nga jeep nga wala sang aircon Bombocham. Nagapati man ako nga hindi lang ikaw bilang pabiyanhon kunti madamo man hindi lang mga taga Pavia kunti mga commuter nga sa tagsa kamatagadlaw nag-aagi dira sa may Ungka area ang dismayado sa sining mga effort man karon sa DPWH sa sining kontrobersyal nga Ungka flyover. Do you think may kasulbaran pa ini SB Pitt, sir? Well, dapat sobrang nilang problema nila Bombocham if again from day one kung nag-obra sila sang sakto why nakita sa buong kapalibog sining traffic kag napuslanta na niyang Ungka flyover but again from day one madamo na sa mga question kita mo sa buong binasulay sila kung sinong may sala. Sige lang Bombocham, we'll give them a chance nga kayuhoni but we will also assure them DPWH nga hindi kami maghipos, hindi kami makuntat not until mabaybaluan kag matagaan sang penalidad ang mga personas whether ara siya sa gobyerno or sa pribado man nga nagdulot sa sining ang kapalpakan sa Ungka flyover gamit ang taxpayers money Bombocham. Alright, thank you so much SB sa imo sining tiyempo kag paghatag man sang dugang sining mga impormasyon diri sa Bombo Radio.
Bombo Cham, Merry Christmas ket kag salamat man sang kay gayinan nga mapabutyag namon ang amon man nga mga ang sentimento sang pumuluyo agi sa amon. Bombo Cham, Merry Christmas and God bless. Kag halong kita tanan. Thank you. Once again, thank you so much, SB member Pete Trimanyas, sir. Thank you, sir. So, there you have it sa aton sining mga kabombo. No? Since 2019 or 20, nagproblema kita sa bahin karon iya sang ungka flyover sa pugok sang dalagan sang trapiko. Ginaknowledge man nato ng effort sang Department of Public Works and Highways, particularmente abi sa liderato ni Director Sunny Boy Oropel, nati bisan pa paano nakita nimo bala ang tinutuyo man nga ma-maximize, magamit, mais ang congestion, but daw kasubong iyang palupad, kag daw kasubong sinibanwa nga just for the sake nga may i-implementar dira nga mga pagsulundan. Katulad sini sa pagpalawig sang inoras sa paggamit sang ungka flyover. Pwede magyan from 6 a.m. to 10 a.m. No? Then may window hour nga pila ka oras? 10, 11, 12, 1, may 3 oras kay pagka 2 p.m. buksan naman dayon until 9 p.m. No? Ti sa sining window period nga 11 or 10:01 to 1:59, 4 ka oras sa aton sining mga kabombo nga hindi maagyan, hindi magamit ang inner portion or inner lane sa ungka flyover, dira kag magapugok naman ang dalagan sang trapiko sa aton sini nga mga kabombo. Tiyang pamangkot sini karon banwa, ginbuksan pero nga may time limit. Tiyang hambal gani isang kilala ko, ano ni ang ungka flyover nagakakapoy nga kinanglan niya break time. Ti kung sandig man sa Department of Public Works and Highways Regional Office 6, wala na sang settlement since November or kung saan o pa nila iyan na pat-o dira nga wala na sang settlement or pag-usmod, then how come nga may limitasyon ang paggamit sini sa aton sini nga mga kabombo? Kay kuno para nga makontrol ang traffic kag ang speed. Paano man makontrol ang traffic kag speed? Anong but silingon? Do ako mismo naglibog ang ulo ko. Traffic and speed. Ti anong but silingon nga hindi pwede makapadasig sang dalagan sa ibabaw sa ungka flyover? Hindi pwede magdinaguso to ang mga salakyan sa ibabaw sa ungka flyover? Hindi pwede guro kiti basi kon may magtuhaw naman nga diferensya nga matukiban dira ang mga motorista. Kag ipalabot naman diri sa Bomboradyo. Ti iniiya kinamatarong sang tagsa ka taxpayer sa aton sinima kabombo. Hindi ba? Speaking of tax or taxes, grabe man subong pagtaas ang buwis nga ginabayaran aton. So may kinamatarong kita kag hustisya lamang inabanwa nga sukton naton ang mga ahensya sang gobyerno, particularmente ang Department of Public Works and Highways for that matter, kung may mga diferensya mga proyekto. Hindi ba?
yan mo na ang pamangkot nila. Buksan tapos may time limit. Nga akon gamiton ang Ungka flyover from 6 a.m. to 8 p.m. Mabawod siya? Mausmod siya? Marumpag siya? Pailayo. Oh. Kagapon. Grabe. Kagapon, di ba holiday? Bumukres? No? Holiday gapon, no? Lunes, pizza 20 na kita subong, no? Merkules kita gali, pizza 20. Sang kagapon, may opisina, ginman. Kagapon ko, no, may tawo to, may personnel from DPWH Regional Office 6 nga nag-observe. Tibisan si SBP Trimanyas kaya nagamba, anong ginobserbaran niya? Kaya rato siya sa dalom sang Ungka flyover. Amo ganyan nakambal kita kinas ni kuti base kon hindi ang traffic congestion ang ginobserbaran to, base kon ginalantaw to ka gina li to, base may mag-uyog or may mag-usmod naman sa aton sini nga mga kabumbo. Ha? Ti grabe na giniya nga agoniya karon nga ginaugtom ka ginapapasan ginaantos sang mga commuter taxpayer sining kontrobersyal nga Ungka flyover. Pila na iya katuig banwa? Oh? Kapila na iya mag-mutate ang coronavirus disease. Ang Ungka flyover Ungka flyover kontrobersyal kag nagapantos gyapon sa mga taxpayer. Ano ni ang Ungka flyover raw? Human sa guma? Human sa layon? Kay ti kon pagyan mo na sa malawig siling at simpo, basi kon magbawod, mag-usmod or whatsoever, mo nang ginakahadlukan? What's the use of the time limit sa aton sining nga mga kabumbo? Kumbaga pa nasilaw kita abi at long last. Mabuksan na gimana Ungka flyover. So, kung ano man ipatuman dira sa DPWH, sige lang. Ug tumonda lang ni importante mabuksan. Nabulag kita sa tinaga nga buksan kag pwede magamit ang inner lanes lang sa Ungka flyover. Tibisan pa paano nakapusga man ang mga taxpayer, ang mga commuter sang ila siniiya nga maalay kag mapinot sini karon nga sitwasyon paghambal nga buksan na sa amo sinyo galing kay mula ni nga oras ang mga commuter kag taxpayer naka o galing subong ginpalawi ginman tuod pero ti wala man nagakaangay. Rason sa aton sini mga kabumbo nga ti waay gintunan, wala gin panilagan just for the sake nga mayara lamang sang i-implementar nga pagsulundan dira sa aton sini mga kabumbo. Ti katulad sang ginasinggitan sini iya nga hustisya para sa 680 milyones pesos nga Ungka flyover. Nagaupod kita bilang taxpayer nga nagapanawagan ka nagasinggitan sang hustisya para sa 680 milyones pesos. Nga may time limit sa paggamit. No?
Hamako ni mo banwa. Amo ni ka kontrobersyal ang ungka flyover nga pati si former Senator Franklin Drilon nalimtan niya na ni kung anong tawag sini. Oh. Daw kasubong manabla nga nagapapili ikaw sa eleksyon. Ginkamusta ko si Chris Ilugo? Chris, buligan mo ko sa palabuton sini nga eleksyon, ha? Ay, oo, bumbutsam. Huber, imo pilido, no? Ama ko, Huber. Ti, ano mo tong Huber nga kriminal? Ang may pinatay ito, ang may ginhold up, ang drugista, so on and so forth. Amo nang ang batasan sang mga Pinoy nga basta gani maangot siya kag dumalain sa pamatinan kag dumakapalain si Ma'am Balsa ay ambot basi pareho lang kami to pilido pero di ko to parinte. Tido mo manayhan ang natabo sa ungka flyover nga sang una ginapadayaw anay kay naging kontrobersyal. Nagakalipatan na kung ano ngalan sinadira sa aton sinima kabumbo. Oh? Kaghuya-huya man tani sa bahin sang Department of Public Works and Highways. Sa mga opisyal naton diri iya sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Taxpayer paya ang nag-a-adjust sa inyo? Tinuig na nga adjasanay nga mahulat na lang kami iya samtang nga nag-aagoniya sa kun ano man iyang himuon nyo dira para nga matapos kag masulbar na ining isyu. Ti kabay pa ang palamangkutanon nga ibilin ko masabat ini sa mga masunod naton nga pagpangalagad. Kay wala na nagausmod nga may time limit sa gyapon ang paggamit dira. Kay wala naman bala nagausmod nga ang inner lane lang ang ginapagamit naton sa mga motorista. Kay wala naman bala nagausmod sa aton sini nga mga kabumbo nga hindi na pwede mabuksan bilog. Nga kung wala naging man bala nagausmod. Grabe daw ano no? Daw ano ganina? Daw tula no kung sa Tagalog pabla. Di ka ba'y pamasabat ina kag ina tingwa naton nga mapasabat sa bahin karon sang Department of Public Works and Highways. 30 minutos nakaligad sa takna sini nga launa. Pagbalik naton, namigid man ko may litson sa handaan Bumbo Chris, no? Noche Buena, no? Kag mga Christmas party. Ugaling kay gapang lakaak man kuno ang presyo sang litson baboy subong. Kag 380 toneladas nga basura ang nakolekta sa GSO, umpisa nga ginpanugutan nga magbaligya ang mga street vendors. Balikan tayo ni matapos sa pila ka importante nga mga panumdum oras. Ang selebrasyon sang Pasko, selebrasyon sang pagkatao ni Ginoong Hesus, gani sa ulugon naton ini nga puno sang kasadya kag paglaom. Ipaambit naton ang grasya kag kalipay upod sa aton pamilya, mga abyan kag kakilala, ilabi na sa aton mga kauturan nga ginakulang sa pangabuhi. Hindi man naton pagkalimtan nga magpasalamat sa aton mahal nga Dios. Padayon kita nga maghugpong kag magbinuligay agud malabot naton ang aton mga handom para sa kauswagan sang probinsya sang Iloilo. Kabay nga bugayan kita sang grasya sang Dios sa siningtion sang Pasko kag sa pagsug-alaw naton sang tuig 2024. Ini si Governor Toto Defensor, kaupod ang akon pamilya, nagatamyaw sa inyo tanan sang malipayon nga Pasko kag mainuswagon nga bag-ong tuig.
The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for December 17 to 23, 2023. Sa sininga weekend, dala ang inyo bugos nga pamilya sa Plazuela de Iloilo para sa pre-Christmas Day treat. Kag samta naga-enjoy kamo sang inyo nga dinner. Si Mr. Totong Villaruz ang bahala sa paglingaw sa inyo sa sulod sang 2 ka oras kag 30 minutos sa Concert at the Plaza, especially for you sa Disyembre 23, Sabado, umpisa alas 6 ang gabi. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Christmas Edition mugs kag iban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 24, Domingo, imbitado ang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga paghiwaton sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangamuyoon naton sa Ginoo nga ang mga leaders ng conflicting countries ang magtinguha nga makapangita sang fair solutions sa ilang misunderstandings so that global peace will soon be restored. Sa Disyembre 25, Lunes, imbitado ang tanan nga magselebrar sang pagkabunag sang aton mahal nga manunubos pinaagi sa pagparticipate sa Holy Mass sa sinaang adlaw sa La Tolda, magasugod alas 5 sang hapon. Sa tion sing misa, aton ipangamuyo sa Ginoo nga ang iya pagkabunag ang magahatag sa aton sang renewed strength to face all our problems in life. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kun kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam.
Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs ng isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Kabombo! Nagapalibog ka bala kung ano nga regalo ang imo ihatag sa imo ihado kag ihada? Hindi kinahanglan nga mahal. Basta makahulugan lamang kag mapuslanon para sa imo hatagan. Yari ang pila ka mga ideya sa pagpili sang regalo. Kung masarangan, mahimo mo nga ihatag kung ano mismo ang ila ginapangayo bangod patod nga magustuhan nila ang imo regalo. Mahimo mo man nga mahatag kung ano ang ila kinahanglan kaangay abisang school supplies kag iban pa kung sila ang naga-eskwela. Mapuslanon gid kung ang imo regalo sarang nila masuksok kaangay sang bayo, pantalon ukon sapatos. Pukawa man ang ila interes sa pagtuon kag sa pagpalapad sang ilang mga kinaadman pinaagi sa pagregalo sa ila sang mga libro. Sorpresahan man sila pinaagi sa paghatag sang regalo nga sa ulihi marealisar nila kinahanglanon gid gali nila. Ang Pasko wala ginatakos sa bilis sang regalo kundi sa kahulugan sini kung sa diin makatuon kita nga mangin maalwan kag mapinasalamaton sa mga grasya nga aton mabaton. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imong nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong nga kaugalingon, bangod ang imong nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain
pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni magabatyag siya sang kaakig pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 41 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Ronel Brabanzo. Though hindi mo kuno mabatyagan ang kanamiton sang isa ka okasyon hilabi pa kon Paskwa. Kung waay litson, ugaling ang litson subong, sos, puwerte ka mahal. No? I-check ta bala si Bombo Ronel Brabanzo sa iya sining follow-up report. Nel, sa report, please come in. Naglabot sa 50 ka orders ng lechon per day ang magbaligya sa isa ka lechonan sa Arevalo subong magilapit ang Pasko no Bombocham. Sa interview sang Bombo Radyo kay Eusebio Sioson tag-iya sang lechonan, iagin payag nga mas mabakal ang lechon subong Disyembre bangod mas madabo ang naghiwat sang ilang family day. Suno kay Sioson nakadepende sa panimpla kag panabor kung naa pinasahi ang ilaman nga lechon sa ibana. Dugang pasang natungdan, wala man sila problema sa supply sang baboy subong bangod bastante ilang ginaangkat nga naghalin pa sa mambusaw kapis na Bombocham. Ginpakigbahin man sa tag-iya nga wala naman sila sang pagpanghangkat man nga may eksperyensya sa African Swine Fever o kuno ASF. Ang pinakamabakal subong nga lechon amo ang nagabalor sang 7,000 kag 9,000 ka pesos nga klase sang lechon no. Ginpahayag man ni Sioson nga nagtaas subong ang presyo apang nagtaas man ang demanda. Nagumbisa bukas ang ila lechon sang tuig 1978 kag tias sa subong padayon nga ginabalik-balikan sang katamaan sa subong may 10 to 15 ka mga trabahante ang ilalitson ng kagti mas madamo kung ikumpara mo kung hindi Disyembre Bombocham no kagti mahibulan nga hindi man gid ang lechon sa mga Pinoy ilabi na gid kung Pasko o kung holiday season naging parte na ini sang tagsa kalamisa kag kung nagahilapit ang Pasko yari ang presyo sang lechon bala Bombocham no kagti kung may lechon ikaw kung mapaletsyon balik ka Bombocham ti nagabalor ini sang 3,000 kung imo kaugalingon nga baboy ang ipaletsyon kasi kung 22 kilogram naman ang baboy 7,000 ini Bombocham kung 28 kilogram 8,000 kung 33 kilogram nagabalor sang 9,000 pesos ang lechon kung ang 35 to 38 kilogram nagabalor ang lechon sang 10,000 pesos. Kung 40 kilogram naman ini, nagabalor ini sang 12,000 pesos. Kung 45 to 50 kilogram naman ini, nagabalor ini sang 15,000 pesos. Sa dugang balang detalye, aton pamatian si Eusebio Sioson, tag-iya sang lechonan. Okay man, wala man kung problema. Depende man sa pa-order namon mag adlaw-adlaw. May mga palaryo gid sa pagwa na baboy naman. Di nyo na sir nakuha ang supply? Sa Mambusaw, Kapis. How much sir ang pinakamahal kagti ang pinakabarato sir kagti ang mga sizes? Baga depend bala sa sizes ang presyo? Depende sa kadagkuon niya, way man nga palaryos ang presyo. Hindi man sila nga pareho pantay-pantay, lain man. Ang pinakamahal bi sir? Nga baboy, nga lechon, kung may stock 15. Amo na pinakamahal kung ang sa pinakabarato kung may stock 7 amo man lang na. So far sir anong pinakamabakal? Mga baboy nga lechon mga magkuha ni pakato na sa Pasko mga halimbawa mo Christmas party pagka 24 na amo na mga Christmas party mga family days nila amo man lang na ang pinakadamo gid nga lechon. Sa imo sir pag-assess sir ano sir matumal or maiwat o kun ati mabakal? Ang ano ang lechon sir.
Mabakal alin kay ti kung la kay stock hindi mo man siya mahatagaan kay ti mabudlay man magambal ka nga batunon mo order ya nga wala kay stock. Ti karon kung wala kay stock perdian mo gid. Ti sa subong sir, kamusta ang Baklanay? Okay man, naman problema ang Baklanay Oo. Mga pila ang per day ang inyo sir mabaligya? Depende sa order. Hindi mo man makuan gid may ara nga 15, may 30, may 50 sa kadlaw man 8K lang. 8K man lang na mo man lang sa. Oo, 8K ang laban 8K, 9K, 10K. Kaya yung stock kaya. Pero kung 7K wala ya kuan. Kung i-compare mo sir sang last year kag ang sa subong sir, ano ang imo pag-observe? Mas mabakal bala subong nga tuig o kon kang last year? Di man maros parehas man lang taga-tuig amo man lang ng kuan tuig. Ito yung customer mo gabalik-balik man lang hindi man sila nga nagaano gid. Kaya ano bi sir ang ginabalik-balikan gid be anong kinalain bi sir kang imong lechon sa iban nga ginabalikan sang iban man nga customer sir? Depende sa panaborgoro nila. Way man ta na kuan. Kay iban nga dispusto man, iban nga balik man ti hindi ta man sila nga mo gina sila tanan. Why man yang kay kung magbakal kami asang baboy may permit man mo hindi man ya sila nga hindi ka kuan sa permit may permit man. Sa ISF ya ang baboy mo ang naepektuhan hindi ya ang ginanaganegosyo. Kaya ang naganegosyo ya kung may baboy baklo nila. Kung may baboy ang tag ng nagabaligya litsuno nila kag ibaklo niya tag sa customer sa kunya baboy tag 3,000, 3,000. Lamang nga pala riyo. Hindi man sila nga kuanggid ang iyang presyo. Depende man sa depende sa kadakoon. Nabatian na ninyo mga kabombo, si Sir Eusebius ang pinakabarato, Buburonel, 7,000. Ang pinakamahal, 15,000. Oo, Bombo Cham. Pero kung may baboy ka bala, nga imo kaugalingon nga ipalitson sa ila Bombo Cham, 3,000 lang ini aga balor niya. Okay. So, paresosong kilala ta damo to iya baboy, mangkot ato kung may lilitsunon to siya. Baklon. Do mo amo man galing, no? Baklon ta to siya 3,500 abi. Pero do why man to guruga kinanglan gid kwarta basi kon 1,500 or 2,000 pwede ta tumabakal. Tapos dalon ta da kay sir. Palitson ta bayad lang ta 3,000. Ti do makasave ta gawa 2,000 pesos. No, Bombo Cham, kay ti ang kung mabakal ka gid sa iya sang lechon no ti mo 7,000 22 kilogram ino. Pero ang ginpakigbay niya man Bombo Cham nga depende man sa kadakoon kung sa kilo sang baboy no nga ang presyo kung kung 22 gani ang kilogram ang kilo ti 7,000 ang ini nakaiguan niya. Pero ang pinakabakal gid nga gina-consume subong sang mga katawan Bombo Cham no amo ini ang 28 kilogram nga nagabalor 8,000 kag ang 33 kilogram nga nagabalor sang 9,000 Bombo Cham. Okay. So last year to medyo naghalog-halog na ang COVID to pero sa gyapon ang presyo na isang lechon dira-dira man lang makasarang gyapon ang tawo nga magbakal pero kada may okasyon gani Bombo Ronel hindi gid madula ang lechon no nga ayhan man. Kati lain gid man kung may lechon sa may babaw kalamisa Bombo Cham no kay ti nangin parte naman ini sa ang Pinoy bala sa ang Pinoy cuisine kay ti kulang ang Paskwa nga ginatawag o kun holiday season kung wala ini ang lechon ti amo na gani no ang pero, iban anong gahambal sila nga kung palakaon ka kuno lechon kapin pagid kun mahilig ka sa panit sang lechon makahalay blood kuno ini. Gapati ka man sina Bombo Ronel? Oo, Bombo Cham nagapati ko ti amo na. Kung nagapati ka nga makahalay blood ang panit sang lechon, ano ang mas makahalay blood? Ang panit sang lechon or ang tulan sang lechon? Ati siguro Bombo Cham para sa akon ang panit kiti hagpok niya. Kag do amo ning una ubos kung ako lamang koton mo mas makahalay blood ang tulan Oo nga man Bombo Cham. Ti magabot ka sa handanay kung makita mo nga tulaan na lang bilin sa litson kung hindi ka mamuyayaw, high bloodon ka gid mo.
Ati, Di ba? hindi gigita ka saron, bumutsam. Ti ko mga amo sina, nga pag-abot mo yan sa handaan ay tulaan na lang kalitson, Bumbukres. No? Tulaan na lang kalitson. Ang imo sining nga mabtan, amo gid sining imo batyagan sa aton sining nga mga kabumbo kung pag-abot nimo sa Christmas party. Before sa Christmas party, nagaplano mapalitson ta. Dapat may litson tang handa. Di kayo na-late kay imo sa Christmas party. Pag linasay to, why ka pa imo kabot? No? Pag abot mo sa Christmas party, kag tulan na lang sa litson na makita mo. Amo sining ka batyagon. Emotional damage! Na, emotional damage kid, Bumurnel? Amo gid bumutsam. May lang kung may balon ka balang sartan. Bisan hindi ka na gali. hindi ka na magbalon kay do madalman kay ko na mo sinang plastada kung na pag-abot mo to duay na sang bilin ang litson. Bumutsam kagti. Amo gid ni ang do isa sa highlight bala sa mga pagkaon man kung Pasko kagti amo na ang isa sa una gaubos. Di amo na gay do maka-high blood gid man kung maubusan ka man. Bumutsam. Sige. Ini si Bombo Ronel Palencia Brabanzo para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Ronel Brabanzo sa imo siniya nga follow-up report. Ang lechon, isa iya ka Spanish pork dish. Impluensya sa aton ni sa mga Espanyol. No? Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. No? Hasta subong makita naton kag aton sini nga gina enjoy sa tagsa iya ka may gatherings. Hindi lang man kay holiday season, makita mo ni sa kasal, sa birthday, sa graduation, mga festival, no? Kay isa ini sa paborito, no? Nga kalanunon sang mga Pinoy, hilabi pa kon ginakabig ang selebrasyon extra special sa aton sinikaron iya nga mga tagpalamati. Sa palibot sang pungsod naton kadamo-damo sang naghambal nga specialty ko lechon mo sina, no? Sa aton sini nga matag palamati. But ang pinakabantog sinadris ang Cebu lechon, no? Sa aton sini nga mga kauturan, but kung diin man inahalin, basta maghambal ka lang iya nga lechon sa aton sini mga kabombo, nangin kabahin na sang history naton nga mga Pinoy nga mangita gid sang lechon or maghanda sang lechon daw kasubong bala iya nga grand gesture, no? Sa aton sini iya nga respeto kag pag celebrar sang isa iya ka hitabo kag makabig naton nga inang celebration isa ka importante man sini iyang kaygayunan sa aton sini nga kabuhi nga ginakabig naton labing importante gani ngati for example birthday sa isa ka tuig kay isa ka man lang mag-birthday so hindi man iya siling iyang mambal naton abi magarbo or garbuso gid ang imo sini nga paghanda kung may lechon ka kay ti sa isa ka tuig kay isa ka man lang mag-birthday mo. Sa aton sini makabumoy di ba? Kay isa ka man lang kaslon Bumbukres. Iti diriya sa pungsod Pilipinas, why pa man diriya ang divorce? Ano pa gid ang mga kaisa man lang kada tuig man lang nagaklinabo? Kaisa ka man lang mag-graduate, magluwas lang kunti. Kung pag-graduate mo 4 years, nag-doctorate ikaw or nag-masteral ikaw or kung gusto mo pagid nga manginhenyo, nag-eskwela pagid ikaw sa another 4-year course. Pag-graduate mo, tipalit, sonda! Pero mo sinay kalabanan, fiesta, birthday, anniversary, graduation, no? Nagapalitson, gid. Sa aton sining mga kabum. Do kasubong bala iyang lain ang dating or in a way nagapasalamat ikaw. Nga nakalampuwas, for example, sa studies, nakalampuwas, nag-graduate, pagsaulog sa birthday or kasal. No? Sa palabuton, sininga pizza 25,
amo ining adlaw nga natawo ang aton siniiyang Salvador. No? Si Hesus Kristo. Ti one way of celebrating kag paghatag man iya sang importansya sa aton sinimatag palamati. That is why nga nagapalitson kita. Kung hindi man during our Christmas party. Kag iban pagid iya nga mga special occasions, hindi na iya madula ang litson sa aton siniiya nga lamesa. Sa aton sinikaron iya nga mga tagpalamati. Ti sinuman biyang hindi luyag nga magkaon sang litson. Kaysa mahagpok sini nga panit, saburuso sini kag mananam nga udod. No? Ti siyempre, maano kagid ni? Manginam-kinam kagid nga makakilaw sang mahagpok nga panit sa aton sinikaron yung mga tagpalamati. Pero ti sa gyapon, ang tanan sini iya nga sobra, malain man sa lawas. Gani nagakadapat, nga hindi man magpatama sa litson. Sa aton sini makabumbo. Kay ti, dira na da ang makabig naton delikado sa aton sini kayong lawas. Even ang bantugon sini iya nga chef, no? Nga si Anthony Bourdain, gahanga Bumbo Chris sa sabor iya sang litson sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo, no? Ti amo na kundin gani may Pinoy, may litson gina, dangin kabahin na sang aton siniyang tradisyon nga maghanda sang litson sa tagsa ka may ginasilibrar or may ginasaulog sa aton sinikaron nga mga kabumbo. Kaon tagro litson tapos ko di programa Bumbo Chris ay no. Do ginutom ko sang pagplastar naton sang litson ba? Pero kung hindi ka nakahingagaw sang litson sa handaan, ti panigurado high bloodon kagid amo sining imo nga mabatyagan. Emotional damage! Kung sa Ilonggo pa, diin ha ang ulo! Kagisi na nga may tambungan ako nga isang kaselebrasyon mong Bukres. No? At sa matter of fact, do kada tuig, gatambong ko sa to eh. No? Hasta subong, gatambong man ko sa matambong pa lang kaysa Sabado pa mo. May ara to yang may nakatuka na kadaan mo. Kung sa ano pa bla do ang authority ara sa iya nga pagbukas ang litson, ang ulo ka siya ginadyong ga safety. Ti do na notisyaran ko nga siling ko do anong mayo sini nga para nga makakas ang sumpa. Nga kada bukad sang litson ga kadulang ulo. Tingin mo ko Bumbo Chris, bala mo kung ano. Pag bukas ang litson, pagkakas ang karton, ginpatay kong suga. Kaya ang ulo ga tubang lapit sa switch mo. Pagpatay ko sang suga, kinumod-kumod ang mga tao. Brown out. Pinasiga ko gayon ng sugay. Hindi ko wala, salapay ko lang. Pero nanotisyaran nila, sang ulihin na, nga missing na ang ulo. Umpisa sa to na break na ang sumpa, Bumbo Chris. Kang miyara pagin. Pinutsanay na. Amo nang kanamion sa mga salo-salo, mga get-together, mga celebration, kay mambal kag gid bisan sa diin lang nga bahin sang kalibutan or sa luwas ang pungsod, kung waay sang putsiko, kung waay sang pinutsanay after sang celebration, at hindi na mga Pinoy lain sa Pinoy ang iban nga way pagkatapos na target lock na kaga nasulod na sa plastic mo kapin paginang lumpia. Hapos na tago ng lumpia mo. Anyway, tapos na okasyon, nagpinutsanay na.
No, may ginpang butang na to kag kada plastic may mga pangalan. Okay, kada mo na mo sang handa mo may mga pangalan mo na. May isa karon nga nagsaka, pag saka ito, pawala lang siya. Ang pinakadako nga plastic among kinuha niya Bombo Grace. Oh. Di pawala lang siya. Nami isang yum-yum niya samtang naga kadang-kadang pagwa sa venue. Pagkadason nga adlaw, nagreklamo siya. No? Pinangsukmatan niya tong mga kopdanan niya. Sinya, ano nang inyo man, Christmas nga, Christmas ni, ano pa tani, ang sinaskuanay, tiya. Ilibog ulo sa mga kopdanan, ano nga sa sinaskuanay? Sinya, ang pinakadako nga pinutos, amo to yung dinala ko. Pagpuli ko sa balay, ang uno niya, sarsa kalitson. Ano sabat siya? Why sa may nagsasko sa imo? No? Kunti, imo tiya sala. Ay wala mo na pang putos-putos na to, tanan-tanan may ara. Ang pinakadako gito ya, nga plastic among kinuha mo, nga mo tiya ang sarsa. Katilaw yung man sa litson, galing kay sarsala ka litson. Sus Maria kag Josep, no? Damo ka lang sa madumduman kung litson na aton sininga pag-istoryahan. 2 minutos na nakaligad sa takna sininga. Last dos, diri sa pagpangalagad sa Bombo Raisa. Iban nga mga balita kag impormasyon, hindi ta na matatapan. Itugyan ta sa iban sinima News and Public Affairs Program sang Bombo Radyo Iloilo. Standby na kamo sa kahapon lamang program. Ini si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sang manenay nga hapon may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Pasa Radio, Bombo! Sa mga tagpalamati sang Bombo Radio kag Star FM, ang Pasko tion sang kalipay, kalipay sang pagkatawo sang aton manunubos si Ginoong Hesukristo. Paglaom man ini para sa aton nga mga Ilonggo sa pagbangon sa kabudlay dala sang pandemya. Sa mga pinalangga ako nga pumuluyo sang syudad sang Iloilo. Ini si Mayor Jerry Treñas ululupod kita sa pagbangon kag pag-uswag. Merry Christmas and a happy and prosperous New Year to everyone. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for December 17 to 23, 2023. Sa sininga weekend, dala ang inyo bugos nga pamilya sa Plazuela de Iloilo para sa pre-Christmas Day treat. Kag samtang naga-enjoy kamo sa inyo nga dinner. Si Mr. Totong Villaruz ang bahala sa paglingaw sa inyo sa sulod sang 2 ka oras kag 30 minutos sa Concert at the Plaza. Especially for you sa Disyembre 23, Sabado, umpisa alas 6 ang gabi. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Christmas Edition mugs kag iban pa ang igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 24, Domingo, imbitado ang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga paghiwaton sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangamuyoon naton sa Ginoo nga ang mga leaders ng conflicting countries ang magtinguha nga makapangita sang fair solutions sa ilang misunderstandings so that global peace will soon be restored.
Sa Disyembre 25, Lunes, imbitado ang tanan nga magselebrar sang pagkabunag sang aton mahal nga manunubos pinaagi sa pag-participate sa Holy Mass sa sinaang adlaw sa Latolda. Magasugod alas 5 sang hapon. Sa tion sang misa, aton ipangamuyo sa Ginoo nga ang iya pagkabunag ang magahatag sa aton sang renewed strength to face all our problems in life. Plus wala di Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Matahom lang taon ang mga dekorasyon sa panahon sa Pasko. Apang peligroso kung hindi kita maghalong sa paggamit. Magbakal lamang sang Christmas lights kag iban pa nga dekorasyon nga pasado sa standards sang Department of Trade and Industry. Kaangay sang may mga ICC stickers kag PS marks. Hindi pagpabayaan ang nagasiga nga kandila malapit sa Christmas tree o kun sa Advent wreath. Bailuhan ang mga pundido nga Christmas lights. Check yan ang mga linya sang Christmas lights. Basi may mga samad ini, subong man ang mga halog nga plugs. Hukson sa saksakan ang Christmas lights kung maghalin kag wala sang tao nga nabilin nga magpantay sa balay. Hindi pag-i-overload ang mga salaksakan. Taguon maayo ang mga Christmas lights sa iban pa nga dekorasyon pagkatapos magamit agud hindi pagampangan sang magagmay nga kabataan nga makadulot pa sang disgrasya. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ko nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Sa panahon sang Pasko, wala toong ginahiwat nga mga Christmas parties. Gani mga kabombo, agud lubos naton ma-enjoy ang selebrasyon. Kag mapalayo sa disgrasya, dapat kita nga mangin mahinalungon. Kung ikaw nag-organize ng Christmas party, ipa siguro nga hilway sa disgrasya ang venue sang selebrasyon. Ipa siguro man nga naluto sang maayo, matino kag preska ang ginapreparar nga mga pagkaon kag ibutang sa lugar nga malayo sa posible kontaminasyon. Kung may mga pahampang, likawan ang mga pahampang nga nagagamit sang makahulubog nga ilimnon ukon mga pagay nga matalom kag mahimo makapilas. Hindi magpatama sang pag-inom sa makahulubog nga ilimnon. Kung ang inyo grupo may kaugalingon nga salakyan, pasiguruhon nga hindi makainom ang nagamaneho sini. Sa pagprepara sang pagkaon, likawan ang madamo nga pagkaon o kon pulutan nga maalat nga nagapadugang sang kauhaw kag nagaganyat sa iban nga mag-inom pa sang mas madamo. Magpreparar man sa mga ilimnon nga hindi makahulubog para sa iban nga wala nagainom. Hindi magserbe sa makahulubog nga ilimnon sa mga kabataan o kon minor de edad. Kung may mga kaupdanan kamo nga nasobrahan sa inom, buligan ini nga makapauli sang matawhay. Kung ikaw ang host sang selebrasyon, hindi magpahubog kag siguruhon nga mabantayan sang maayo ang mga nagatambong.
Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, maayong hapon sa inyo mga kabombo. Ini si Tita Regine. Welcome sa Wednesday. Wednesday edition sa Siningang Palatuntunan. Kahapon lamang, today is December 20, 2023. Ano kalawig na lang, pila kaadlaw na lang before Christmas. Check natin sa ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Mga kabombo, malapit na talaga. 5 days to go before Christmas. Uy, kamusta mga sugar tada? Ang bipita, left and right, ang cakes,
ang lechon. Kumusta man mga numiruta daw, ganagan lang. Anyway, excited na ang tanan. Malapit na ang Christmas. 5 days to go before Christmas. And diri sa KLP, padayon kita nga nagadulong sa Kalingawan every afternoon. Sigurong ibang super busy na. Basi kung may reunion, basi kung may Christmas party later on. Sige, enjoy good, ha? And you'd be seeing friends, relatives, nga dumadugay na, nga wala na nakita. Anyway, this afternoon, padayon lang kita sa pagdulong sa inyo sa mga makalilingaw ng mga kasaysayan. And I hope 5 days to go before Christmas, masend nyo na ang inyong mga istorya dira para nga may pang-Christmas kita nga istorya. Pwede nyo ma-email na ang inyong mga stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo Stay. 16 minutes after 2 o'clock, arin ang atong ambahanan para sa inyo from Cookie Zamora. Ikaw na kaya? Good afternoon and welcome sa KLP. Hindi natin maiwasan na magmahal na lang bigla. Puso ay sunuran lamang sa kanyang koba. Sa hindi malamang dahilan, siya'y merong nakita. At sa isang ngiti lang ay lahat nagbago na. Ikaw na kaya ang aking hinahanap. Ang pagkatagal ko nang pinapangarap. Walang hindi magagawa kung tunay at tapat. Pagmamahal na alay ng puso ay di magwawagas. Minsan ang isang simpleng ngiti ay mayroong saya. Isang tapat na hangarin at pangakong dakila. Hindi man ito pinapansin, minsa'y babalikan ka. At nang biglang tumigil ang lahat, ikaw ay papasya. Magagawa kung tunay ang tapat. Pagmamahal na alay ng puso ay di magwawagas. Ikaw na kaya ang aking hinahanap. Ang pagkatagal ko nang pinapangarap. Walang hindi magagawa kung tunay at tapat. Pagmamahal na alay ng puso ay di magwawagas. Oh, yeah. Kag wala mo ganyan, nagpamangkot sini, ikaw na kaya? Palagay nyo. Good afternoon sa Liwa, 20 minutes after 2 o'clock. This is Tita Regine and I am going to start reading our stories for today. Ari diri ang sulat ni Nonoy sang probinsya sang Iloilo. Dear Tita Regine.
Maayong adlaw sa imo kag sa tanan nga tagpalamati isang siningang programa kahapon lamang. Ako si Nonoy sa probinsya sang Iloilo. Kag ikaduha ko na ini nga padalasang sulat sa imo tita. Ang una ko nga sulat parte ato sa akon abyan nga napatay bangod sang HIV. Sa ini naman nga sulat, ako ni gasaysay ang kabuhi sang akon nanay nga nagselebrar sang iya ika 70th nga kaadlawan sa October 2023. Sa kabuhi sang ako nanay, masiling ko man nga iniman ang kasaysayan sang amon nga pamilya. Wala kabalutita ang ako nanay nga i-share ko ang iya nga life story. So ang tanan nga mga detalye nga akon igasaysay halin lang sa mga istorya sang akon mga tiya kag tiyo kag sa mga bits and pieces man nga na istorya sang akon nga nanay. Medyo malawi gini tita, so pasensya na nga daan. Nabunag ang akon nga nanay sang tuig 1953 sa isa ka remote nga barangay sa isa ka banwa sa binukid sang probinsya sang Iloilo. Maswerte lang natapos na ang World War II sa nabatang ako nanay. Kay suno sa iya mga magulang nga nakaabot sang tiyempo gyera. Na-experience gid nila ang mga kabudlay sang pagpangabuhi sang World War II. Katulad sang pagbakwit sa ibang nga mga kabanwahan kag pagpanago sa mga kabukiran kung may mga Hapon nga mag-abot. 7 sila ka magulutod, 5 ang babayi kag 2 ang lalaki. Ang agot nila nga babayi napatay sang bata pa ini kag wala na namo naabutan. Tungod ikaano mga ako nanay kag ang napatay amo ang agot, si nanay na bale ang nangin-agot nila umpisa sadto. Suno sa mga istorya sang akon mga tiya kag tiyo, sang buhi pa sila. Tama gid kapigado ang pangabuhi nga ilang nga namatan. Tungod sa putok-putukan sang bukid sila nagaestar. Panguma kapalay, mais, tabako, kopra, kag panaka kabunga ang ginagamit bala sa mama, amo ina ang ilang nga pangabuhian. Maswerte na sila kung makakaon sang kanon nga may dapli, 3 ka beses sa isa ka adlaw. Nabuhi ang ako nanay kag ang iya mga utod sa pagkaon sang tinigang nga mais, binayo nga paray, binangto nga mais, kag nanari-sari nga mga root crops, pareho sang balinghoy, ube, tamis, kag kamote. Sa 7 ka magulutod, si nanay lang kag ang isa nila ka utod nga babayi ang nakatapos sa high school. Ang iban, elementary ang ilan natapos kag nagpangabuhi sa ilang mga early 20s. Tama ka masakiton ang akon nga nanay halin sa iya nga paggamay. Permilang ko na siya ginahapo, para hibi, kag masyado ka sensitive. Once, nakaistorya ang akon nanay, nga halin sang iya nga paggamay, wala siya kaagi baklan sang iya nanay sang hampanganan o kon mga regalo. Ang iya ginahampangan, amo lang ang munyeka, nga himo sa lapat, nga gintahi sang iya magulang. Wala siya may madumduman nga mga special occasions nga ilagin celebrar sa iya nga pamilya, katulad sang birthdays, Christmas, o New Year. Basta makakaon lang sila sang 3 ka beses sa isa ka adlaw kag makaeskwela, okay na sila. Tita bisan masakito ng ako nanay. Nagtapos siya nga valedictorian sang elementary, kag with honors sa iya high school. Bisan pigado, gintingwaan gid sang iya mga magulang na makaeskwela ang ako nanay sa Catholic school sa Ilabanwa. 9 ka kilometro ang ginalakat nila paadto, kag 9 man pabalik, kada adlaw, hasta matapos niya ang iya nga high school, kay sa Banwa ang eskwelahan. Init, uran, baha, bagyo, kag kapigaduhon ang ilagin antos para lang nga makaeskwela. Sa nakatapos ang ako nanay sa high school, nag-apa siya sa iyang magulang sa Baguio City para nga mag-obra, pero wala man siya nagtiner dito. Nagpauli siya diri sa Iloilo pag nag-obra sa isa ka photography studio sa syudad nga actually lapit lang sa Bombo Radyo.
Kag, diri sila nagkitaay sang akong tatay. May isa ka security guard sadto sa isa ka mall sa Delgado Street. This was way back 1980s. Wala gid kami masyado sang nahibaluan sa love story sang amo nanay kag tatay. Kay kung pamangkuto namon sila, nahuya sila mag-share sang ila experience. As far as I know, duha ka bulan nga pangaluyag sang akong tatay sa kay nanay, kag nangin sila, kag eventually nagpakasal sang tuig 1982. Ang ila kasal ginhiwat sa barangay kung sa diin nagdako ang akong nanay, which means nga tanan nga pamilya sang akong tatay nagsaka sa putok-putokan sang bukid para nga mag-attend. Madamo ako sa nabatian nga mga funny kag memorable experiences sang father's side ko sa first time nila nga nagsaka sa bukid. That time, wala pa sa maayo nga dalan pasaka kag wala sang public transportation. I assume ginlakat man nila ang 9 ka kilometros pasaka kag 9 man panaog. Bit-bit ang tanan nila nga makagamitan para sa okasyon. Pagkatapos ang ila kasal, nagpauli ang ako nanay kag tatay sa lugar sang ako niya tatay. Kag diri sila nagumpisa sang ila nga pagpangabuhi. Nabunag ang amon pinakamagulangan sang 1983, ang ikaduha sang 1984, ang ika-third sang 1986, ang ika-apat sang 1988. Ako sang 1991, kag nga amon nagot sang 1993. Tanan kami tita sa balay lang ginbata sang amon nanay. Pigad man ang amon pangabuhi since then. Nag-stop ang amon tatay bilang security guard after sang ila kasal kag nangin full-time nga farmer. Ginbuhi kami sang amon tatay paagi sa pag-obra sa talamnan, pagsugod sang karbaw, kag iban pa nga mga sapat. Ang amon nanay sa balay lang kag nag-atipan sa amon nga magulutod, hasta sa amon pagdako. Madamo kami nga mga na-experience nga mga challenges while growing up, tita. Katulad sang permi nga pagbaha sa amon lugar, pag-eskwela nga tsakto lang or kulang ang allowance, kag pagmasakit namon sang bata pa kami. May ara nagturong ang mata, nadapuan sang arikis, kag iban pa. Tungod nga pigado, wala gid kami nadala sa doktor. Pero, miracle of miracles, tanan man kami nabuhi. Kag so far, maayo man ang lawas. We didn't have much of material things, but we never ran out of love. Love from our parents. They did and have been doing the best they can to give us a better chance in life. Growing up, nakita ko gid adlaw-adlaw ang ilang paghimakas, pagantos, kag pagpaninguha nga makasurvive, kag ma-prepare kami for life itself. But just like any family, we have our fair share of troubles. Sometimes nag-aaway man kami, kulang na lang magdumugay. But life has its own way of sorting things. Hindi ko na pag-isa-isahon ang amon nga mga experiences while growing up, kay malawig na ang ako nga sulat, tita. All I can say, when looking back to those experiences, is that, good or bad, they made us who we are today. Strong, flexible, and equipped to face life's challenges. And I cannot be more thankful than that. Gapasalamat gid ako sa amon parents, especially sa amon nanay, for being so patient, kind, and forgiving. Especially kung nagasala ang amon mga desisyon sa kabuhi. She never judges us, never insulted us, or left us on our own. She's always there when we needed her most. She may not have a way for words, but her presence and love are enough to keep us stand up and live life to its fullest. Silinggani, tita. There's no pain in this world that cannot be relieved by a mother's love. I've been through a lot of studying in my life, but the depth of a mother's love is something I cannot fully understand. Subong tita, nakatapos na kami tita nga anom sa pag-eskwela. Ang amon subang isa ka chemical engineer,
married to a seafarer. Ang ikaduha, HRM graduate. Ang ika-third, isa ka madre sa Italy. Ang ika-apat, isa ka security personnel sa isa ka university. Ako, isa ka licensed agriculturist, kagang amon agot, isa ka computer engineer. Dako gid ang amon pasalamat sa amon nanay kag tatay for giving us life, a good education, and a better chance in life. Tanan nga mga kadalagaan sa kabuhi nga amon gina-enjoy, we owe to them and we give back as much as we could. Lain-lain man nga dalan ang amon ginasubay sa akon mga utod, we have plenty of differences for sure, but the fact that we came from the same womb always makes us feel humbled and grounded. As for me, Tita, I am eternally grateful for our mother, our parents. Bisan diin pa ako makaabot. I've been traveling and seeing places here and abroad, chasing my dreams. Still, one thing's for sure, I will always return to my mother's bosom whenever I am losing my way. Whenever I feel lonely or scared, I return to one of my earliest memories, Tita, which is, ginaduyan ako sa aboy-aboy sang ako nanay. And every time I imagine it, I instantly feel calm, peaceful, and loved. Last October, ginselebrar namon ang ika-70th nga birthday sang amo nanay. It was a surprise birthday party, and indeed, na-surprise gid siya. Sometimes, naga-fail na ang memory sang amo nanay kay na-stroke siya sang 2021. That's why we did our best to give her the birthday celebration she never had while growing up. Sa iya birthday, ara ang mga tao who have been part of her life since bata pa siya. We prepared food nga hambal niya, wala niya matilawan sang bata pa siya. All these things we did for her to feel valued, loved, and appreciated. My prayer is, makaupod pa namon ang amo nanay kag tatay for a longer period of time and makaapo na siya soon. Hehehe. Our parents are growing old very fast while we are growing up. The last thing I would like to say, bago ko tapuson ang akong sulat, Tita, is for all of us who still have our mother by our side, let us tell them, show them, and make them feel that we love, appreciate, and value them. One day, madula na sila sa aton, just like all of us. But at least, we made them feel loved. Habang gani permi sa mga katigulangan, pwede kita kapamana or pangasawa bisan kapulo. Pero ang ato nanay kag tatay, isa lang. May this season of Christmas allow us to show our gratitude and appreciation to the woman who brought us to life, nourished us, and guided us. Thank you, Tita, sa pagbasa sa malawig ko nga sulat. God bless us all, and Merry Christmas, everyone. Ang tagpadala, Nonoy, sang probinsya, sang Iloilo. Well, Nonoy, kung akong imo nga mother, siguro while listening, matululo ginakon nga luha. Kanami, no? You honored your mother and you loved her so much. You really appreciated her and you showed love and you showed respect and you showed compassion. Everything. Kung nasipo nato, no? Huwag na siguro sang mas mahambal naton nga superwoman, Wonder Woman than a mother who had been there 24/7 sa aton nga kabuhi. Bisan gamay or dako na kita, no? Sa gihapon, ara gid na siya to guide us, to love us, to remind us, and to teach us about life. I am sure your mother is so elated listening to your kind words, sa mga pag-honor mo sa iya, sa pag-recall mo, how she did her best para nga magiyahan ka mo tanan. Kag,
Well, ang resulta, tanan ka mo, nangin professional, tanan ka mo, nangin very successful. Gusto gid man na siguro, no? The hand who rocks the cradle rules the world. Something like that. Kaganami isang imo yung comfort zone or comfort memory. Ina ba lang whenever you feel so stressed, ma-recall ka lang yan, no? Panamdumon mo lang, balikan mo lang ang mga tinion kung saan ginahabyog ikaw sa aboy-aboy sang imo nga mother, and you would feel so comforted, so calm, and so at peace. Kanami lang gid, no? Correct nyo lang yung mga message sa mga kabataan nga arap ang inyong mga ginikanan, ilabi na gid ang inyo nga iloy, love them to the moon and back. Why na? Sang may mas importante pa sa aton kabuhi than giving honor, respecting, and loving our parents, especially our mothers. Muna ganino nga may Mother's Day o may Father's Day. But ikaw, bisan hindi Mother's Day, kaya hindi Father's Day, situit mo gid that through words and actions, mapahibalo mo sa ila how you love them and how you value them. Very good child. Thank you so much sa imo nonay sa provinces ng Iloilo. Merry Christmas to you also and to your whole family. Sa kay nanay mo dira, maayong hapon gid sa imo nanay. 36 minutes after 2 o'clock sa aton nga pagpanumbalik, sulat ni ng muling ang aton nga igadulong sa inyo. Ang aton nga oras, 37 minutes after 2 o'clock, magabalik ang KLP pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ang Pasko panahon sang selebrasyon kag pagkinasadya, apang bangod sa kasakoon sa mga preparasyon sa okasyon, kun kaisa makahatag manini sa aton sang kakapoy o kon stress. Yari ang mga pamagi agod mabulong ang stress sa tion sang Pasko. Magpamati sa Christmas songs. Sino walang hindi mabulong sa mga ambahanon sang Pasko? Magprepara sa imo paborito nga Christmas playlist kag patunuga kung ikaw ang daw nakabatyag na sang stress. Magluto sang imo paborito nga Christmas menu. Ang pagluto sang imo paborito nga pagkaon ang makalikaw man sa imo, ilabi pa kung ini imo gen preparar para sa imo mga pinalangga. Magpain sang oras nga makapahuway sa madamo nga mga hilikoton sa Pasko, mahimo ka nga makalakat-lakat o kung makahangaw-hangaw sa palibot, makatulog sa makadali, magpamati sa mga matahong nga drama sa Bombo Radio o kung sa mga pinili nga musika sang Star FM. Bangod malamig ang panahon sang Pasko, manami maghigop sang mainit-init. Samtang nagapahuway ka, maghigop sang mainit nga kape, gatas, tea o kon tsokolate, samtang nagabasa-basa sang imo paborito nga libro, kagiban pa nga mga balasahon. Nagapamagan man sang balatyagon ang pagbulig sa iban nga tawo. Mahimo ka nga magpakig-angot sa simbahan o kung sa mga volunteer groups, kag magbulig o kung magupod sa ilang mga gift-giving activities. Magpain sang oras sa pagpangamuyo kag sa pagpamalandong sa kahulugan sang Pasko kag sa kalipay nga dala sa aton sang pagkatawo sang Nenyo Jesus sa Bethlehem. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supa tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Ang Pasko panahon man sang bakasyon para sa mga mag-abyan o kung magpamilya. Apang panahon man ini nga ginahingalitan sa mga kriminal kag mga bentahoso. Kung maglakat, siguruhon nga nakakandadong inyo balay agud hindi masulod sang makawata. Antes magbiyahe, ipatsekyar anay sa mekanikong imo sa lakyan agud masiguro nga maayong kondisyon sini. Magmaneho lang sang matawhay kag sa husto nga kadasigon agud malayo sa disgrasya sa dalanon. Planuhan nga daan ang pagmaneho kag ang mga ruta kag alternatibo nga ruta agud makalikaw sa huol sa trapiko kag madasig nga makalabot sa destinasyon. Apang siguruhon nga sunado mo ang ruta nga imo ginaagyan. Kung malawig ang biyahe, magpondogid kag magpahuway sa mga hilway nga lugar. Kung nagapanakayon sa pampubliko nga salakyan, sigurohon ang dalang mga bagahe kag tsakeron pirme nga wala ikaw sang may malipatan. Taguon sang maayos sa bag ang dalang nga walahalon nga mga pagkabutang. Siguraduhon nga naka full charge ang dalang cellphone kung magbiyahe kag magdalagid sang charger. Magbalon sa pagkaon kag ilimnon nga tubig kung nagabiyahe.
Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Indi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag indi ang gusto mo lamang nga baklon. Indi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod indi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Second story for today is from Nong Muning sang 4th District. Dearest Tita Regine. Sa liwat mayong hapon gid sa imo kasi tanan nimo nga mga maukod nga mga tagpalamati sa sining makawiwili nga programa ang kahapon lamang. Ini nga ako ni istorya, mangin kasubpon sa tung una ko nga sulat. Kay ang title sini, ang lingganay nga bukay sa panay. Kay ini nga lingganay nagabugat sang 200 kilos. Nga ang pinta sini tama gid kaputi. Nga ang tawag sa mga katigulangan lingganay nga bukay. Nga tama gid ini katunog kun bagtingon. Kagini ginhimo pa dito sa Espanya kay ang katuyuan sini nga mangin matunog ini nga ang siling sang iban kun ang nagabusong kun makibot nagabata sang ahat tungod sa tama gid katunog. Kag may nagasiling nga ang tunog sini makalabot pa sa Mindanao nga amo ang nagganyat sa mga pirata nga kuhaon ini kay iladalon sa ila lugar sa mga Muslims dito sa Mindanao. Pero sa pagkamatuod sini, nga ang luyag sa mga pirata nga hindi makahibalo o kung maalarma ang mga tumandok kung wala na ang nasambit nga lingganay. Kaya ang amo nga lingganay, nagatunog kung magsilak sing dako ang suga sang tower, nga amo ang senyales nga magpabukid ang tanan nga mga tawo sa paglikaw sa mga pirata kung magtaka sila sa banwa, Tita Regine. Lakturon ko anay ini nga story, isay-isay ko anay kung paano nahimo sadto sa mga tawo sa panahon pa sa mga katsila ang baluarte o kon parola. Suno sa mga katigulangan, ang paghimo sini paagi sa mga madamo nga mga tawo halin pa sa iban pa nga mga kabanwahanan ang mga nagapangita amo ang Guardia Sibil sa mando sa Gobernador Silio sa mga kabanwahanan. Sa nagtipo na ang mga tawo, ginpaida sila sang gwardya. Ang mga tawo nga bangay linibo. Ang mga tao nga natipon sa mga katsila, halin pa sa iban nga mga banwa diri sa probinsya sang Iloilo. Ang kuhaan sa mga bato kag balas, dira sa bukid sang Santa Ana. Kagang Santa Ana nga bukid, may kalayoon nga malapit sa 3 ka kilometros, pakadto sa hilimuon nga karsada kag sang parola. Sa ila pag-idas nga nagaatubangay, ang sawala lunsay lang mga bato kag balas. Kag ang sa tuo sini, puro na lang nga wala na ini sang mga sulod, kag ang ginasudlan ang mga dawin nga gamay, Tita Regine. Dawin? Ang dawin gid man. Ang dawin nga ini ginsukban sang humay kung magsulod sa mga sako. Kag sa pagpadayon ko, halin sa bukid sang Santa Ana, nga dito sila nagakuha sang baras kag bato, padulong sa ginahimo nga parola. Ang sistema nila nga ginadaho-daho lang sa mga tawo.
ang nasambit nga dawin, nga daw tubig lang nga nagailig ang mga dawin, kay wala gid nagadulog ang dawin, pakadto sa ila ginahimo nga parola. Halin sa nasambit nga bukid, kag inti ka gid makaligoy, kaya ra sa inyo likod, may nagabantay nga gwardiya sibil nga mga katsila. Nga kun uhawon ang mga tawo, duhulan lang nila sang tubig. Kag kun may matamad, ginasilutan, paubahon, kag hampakon sa ginatawag nila nga putik sa mga pila ka beses. Kag Tita Regine, nahuman man ang parola, apang madamo man ang mga nag-antos sang mga tumando. Kag sa pagpadayon ko, kay diri pasado ang banwa sa Ganilaw, ang antad sa nasambit nga parola, mga tunga lang sa kilometro, pakadto sa amo nga banwa, kag ang kampanaryo sang simbahan sa punta lang sang amon banwa. Tita Regine, kag diri sini nga kampanaryo, ang lingganay nga bukay. Kag suno sa nauna ko nga sulat, ini nga lingganay, kag suno sa mga katigulangan, hungod gid nga ginpadako ini nga lingganay, para labi nga matunog ini, kag lain sa iban. Pinasahi gid ini, kay kun magtunog, bisan pamalayo, mabatian na sang tanan nga mga tumandok. Agod sila makapreparar sa pagpalagyo, pakadto sa bukid, kag makaligad ang mga tinuig. Amat-amat na nga nagjutay ang mga tawo diri sa banwa. Labi na gid sa ginkuha sa mga pirata ang nasambit nga lingganay sang kampanaryo sa nga mga simbahan. Kag suno sa mga katigulangan sadto, ang nagtuwang sa among nga lingganay, mga walugid ka mga tawo ang nagtuwang pakadto sa ila sakayan. Kay sang pag-abot kuno sa nasambit nga lingganay, 8 man ka tawo ang nagpasaka sa kampanaryo sang simbahan. Tita Regine, sang madala na sa mga pirata sa ila pagpalagyo, wala na gid binati-bati kung ano na ang natabo sa amo nga lingganay nga bukay. Tuig 1730, isa sadto ka mangingisda nga nagahangos pa uli kay bulan sang Hunyo, tama gid kalinaw ang lawod, daw suba lang kung tulukon. Kag suno sa iya, may nagasipanag sa tubig sa lawod, kag wala na siya makapangisda, kay iya ipanugid ang iya nakita nga nagasipanag sa idalom sang tubig, kag ila inigin usisa, kun bala, ini may mga kamatuuran ang iya ginapanugid. Kag sang masunod nga aga, sa amuman nga takna, sang pagkakita niya sa nasambit nga nagasipanag sa idalom sang tubig, madamo gid ang nagpamatuod sa istorya sang amo nga tawo. Kag ila ini nga ginsalom sa idalom, kag ila nakita ang nagasipanag sa idalom sang tubig. Ang una nga nakabutwa, malipayon ini tita, kay ang siling niya, ang nakita ko ang aton lingganay nga bukay. Kag sang pagpauli na nila, nabalahuba sa bugos nga banwa, lakip man ng iban nga kabanwahan diri sa probinsya sang Iloilo. Kag sa pagpadayon ko, ginplanohan nga batakon ang mga kampana. Gindalaan sa mga balsa, mga sakayan, mga lubid, ang iban yara sa ibabaw sang balsa, kag manugsalom, nagadala sang lubid, kay tama ini kadalom ang tubig. Pero wala madugay. Nagbutwa ang tawo nga nagsalom, nga daw nagakurog ini sa kakulba, kay ang iya nga panugiron. Samtang iya ihigot sa buho sang lingganay ang lubid, may nagalabay-labay nga ang pintok sa iya lawas daw mga pinggan ini kadalagko. Kag may babatian pa siya nga ngurob sang dako nga isda, nga daw akig ini nga isda. Sa amo nga kahimtangan, nagpalauli na sila. Kay luwas nga madalom na, kag daw may unos nga magaabot, kag sang masunod nga sikla, high tide, kay manabaw gawa ang tubig, liwat nila nga sa lumon ini. Kumpleto man gihapon sa mga gamit para batako ng among lingganay. Madamo man gihapon sila, pero lain naman ang magasalom. Saling niya, ako bala, hindi ako tana mahadlok. Dayon niya salom sa idalom sang tubig. Wala madugayi, pagbutwa na niya, naghingagaw saka sa balsa, kay ang panugiron niya. Samtang hana na niya ihigot ang lubid sa buho sang lingganay, may nabatian siya nga sa ibabaw sang tubig nga may nagapangilat. Nagabuhos na mabaskog nga ulan,
Pero sa ibabaw, wala man. Kag sugod sadto, wala na gid sang nangahas nga magkuha sa nasambit nga lingganay. Kay madamo man ang nagasilhing ngang amo nga lingganay ginangko na sang mga engkanto. Tita Reg, ang solo na gidlang nga nabilin sini nga istorya, ang lugar sini nga nalugdangan ginatawag nga pasil sang bukay. Kay diri naglugdang ang lingganay nga ang dugang nga panugiron sa mga katigulangan nga ang sakayan sa dong mga pirata nalunod diri sini nga bahin sa lawod. Kay ang masami nga mabatian bisan sa amon nga mga katigulangan kung maglantaw ang balod sa pasil sang bukay, huugali tita na dumduman ko pa ang amon anay nga mayor sini diri nga banwa sa maistoryahan ko siling niya muning kung natutulan mo kadtuan aminaton. Pero ang siling ko sa iya, mayor, madalom na siguro kung kutkuto naton bisan pa matutulan ta pa ini nga istorya gintaod-taod sa mga katigulangan diri sa barangay sang Dangulaan. Sa pagpadayon ko, ang mga maragtason nga istorya sini nga banwa, hindi lang mga sugid-sugid, kundi may basihan. Labi na gid sa naimprinta sa mga balasahon sadto nga mga panahon. Labi na gid sadtong mapiguson nga pagdumala sa mga banyaga nga mga katsila. Tita Regina, nakabasa ako sadto sa signusan kay isa sadto ka okasyon kay kung ikaw ang barangay kapitan sa imo nga barangay, kung ano man nga mga okasyon, yara ka gid nga imbitado. May nag-imbitar sa akon, isa naman katigulang, kay nakamuno ako parte sa istorya sang Anilaw. Ang siling niya, Kap, abi basaha dira bala dira ang story sang banwa sang Anilaw? Kag diri ko napamutud-an nga husto gid gali ang istorya sadto nga mga panahon. Ang ginlain lang ang apelyido sang opisyal sa mga katsila. Kay sa una ang ngalan Miguel Lopez de Vega, pero ang sa signusan Miguel Lopez de Legazpi. Tita Reg, may madugang lang ako diri. Ang simbolo sang banaag nga amo ang Amon Festival, amo ang watchtower nga kun may mga pirata ginapasigas ang dako ang parola nga nagabanaag kun lantawon sa bilog nga banwa sang Anilaw. Kay amo ang senyales sa mga pumuluyo sang banwa sang Anilaw nga may palaabuton nga mga katalagman kun magtakas ang mga pirata. Kagang Amon Festival nanginbantog bisan pa sa iban nga mga pungsod. Labi na gid sa mga balikbayan. Kagang Amon Festival, Tita Reg, nakakuha na sang award sa The Best in Tourism. Kagang Amon Handom nga liwat mangibabaw ang Anilaw nga banwa. Nga ang handom pagid nga makilala katulad sang unang nga panahon nga nanginbantog hindi lang diri sa Pilipinas kundi labi na gid sa iban nga nasyon diri sa Asia kag mangin sa Europa. Labi na gid nga ang amon banwa may award man sa The Best in Good Governance, Tita Regine. Diri ko na lang takpan ining akon story nga nangin inspirasyon sa aton mga maukod nga tagpalamati sining malawig ko nga istorya. Sa tung una nga panahon nga sa idalom pa kita sa mga mapiguson nga mga pagdumala sang katsila. Kag ining nga istorya ko mapagkit sa huna-huna sang wala makahibalo kag mapaalinton sa mga ulihi nga mga henerasyon. Ang tagsulat nung muning sang 4th District sang probinsya sang Iloilo. Malipayon nga Pasko sa inyo tanan, labi na sa imo Tita Regine. Kabay nga bendisyon ng San Diyos, ang tanan nga matagpalamati sang sininga programa, ang Kahapon Lamang. And so, nag-level up ang mga gina-share diri sa Kahapon Lamang program. It's not just about life, it's not just about love story, but about legends. Nagiging historical. Yeah. Thank you so much, kids, sa imo ng muning. Kag, I'm sure, naging research mo gini, kag kanami sa imo nga istorya nga gin-share diri sa amon. Ang lingganay nga bukay. Salamat, kids. Such a very interesting story. So, until now, ara pa sa kaya idadalman sa kadagatan ang ini nga lingganay nga bukay.
But you said, it now belongs sa mga engkanto. Grabing istorya, no? Anyway, salamat, Gid. And likewise, advance Merry Christmas man sa imo, kasi imo bugos nga pamilya. 5 minutos bago magabot ang tak ng alas 3 sa hapon, magabalik ang KLP pagkatapos lang, Gid, sa pinakamang importante, yung mga pahimala. Ang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ipabilin ang maayo nga panglawason sa panahon sang Pasko. Mag-ehersisyo sang nagakaigo apisar nagabakasyon. Magpain sang tunga tubtub 1 ka oras nga tiyempo para sa pag-ehersisyo kada adlaw. Magkaon lang sang nagakaigo ilabi na kun madamo sang handa sa lamesa. Balansihon ang pagkaon sang karne, utan, prutas kag dessert. Indi buot silingon nga madamo ang preparasyon. Mapagusto ka naman sa pagkaon. Antes magpadulong sa Christmas party, magkaon ka na nga daan sang jutay halin sa inyo balay agud makontrol mo ang imo pagkaon sa tion sang selebrasyon. Kung magkuha sang pagkaon sa buffet, tilawi anay ang pagkaon kung mauyunan mo o kung indi, antes magbutang sang madamo sa imo plato agud indi mauyang. Mag-istorya sa imo mga kaupdanan samtang nagakaon agud may banding kag lubos nga ma-enjoy ang selebrasyon kag malikawan ang pagkaon sang sobra. Mag-inom sa nagakaigo nga kadamuon sang tubig agud manginhusto ang kabulusgon kag malikawan ang pagkuyam-kuyam pagkatapos magkaon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang cabbage o con repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, Mga kabombo, ang mga istorya nga ginashare diri sa KLP are really getting very interesting. But I'm sure ang inyo diri istorya mas interesting pagid. Kag curious man kami nga mabahalaan na kag mabatian ang inyo nga mga istorya nga ginapakatago-tago. So let it out. Write down your stories and share dahil sa Kahapon Lamang program, niyog na lang email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or you can write it down. In as much as possible, medyo dako-dakuon nyo lang ha, inyong mga agi, kay hindi nagawa kita-kakita. Though, ang iba niya mga words, hindi ko na maintindihan. So, dako-dakuan nyo lang, palihog ang inyong mga agi. If you want nga handwritten, ang mga istorya ang inyong i-share diri sa Kahapon Lamang program. But of course, sa gihapon, ginabaton ginato na. So, isulat lang yung dani padala sa Kahapon Lamang program. DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Madaming salamat sa inyong oras for today and for your beautiful stories. Balikay kita buwas. Maraming salamat sa gihapon ninyo alagad. Si Tita Regine para sa Kahapon Lamang program. See you again tomorrow. Good afternoon and God bless.